Jangan nakal, jangan nakal sama bapak. Sama bapak jangan nakal. Pajar, naik pajar. Cek. Selamat malam dan selamat berjumpa bersama kami Lenong Putra Bani yang dipimpin langsung oleh Bang Predi Bani, diwakili oleh Bang Udin Kastrol Gedor, di bawah asuhan Ibu Hajah Nani Boang, di bawah pelindung Bang Ebong, Bang Nanto, Bang Piki, Bang Bagus, Bang Ripal. Malam ini dengan bangga Lenong Putra Bani akan membawa cerita yang berjudul Air Susu Dibalas dengan Air Tuba atau Anak Durhaka. Cerita ini sadis, tegang, dan sangat menegangkan. Apabila cerita ini ada kesamaan, itu hanya kebetulan belaka. Sekali lagi, malam ini Lenong Putra Bani akan membawa cerita yang berjudul Air Susu Dibalas dengan Air Tuba atau Anak Durhaka. Ada apa Anda? Panggungnya kecil, buset celaka ke sono. Halo. Burhan, kesebutan yang bernaung di bawah pimpinan bangsa. Baik, megang tangan boleh. Ngap. Ngaso ah duduk. Ridho mana Ridho? Malam. Main air terus. Kita punya penyakit kram. Dan tahu. Penyakit kram. Hebat. Penyakit kram sih hebat. Jangan dicontohin banyak orang tuh. Malu-maluin melu. Udah berbunyi. Gal, acing lu. Yang anjing lu. Duduk dah. Hah? Duduk. Ini rumah tangga lu. Lah iya, itu dah. Aduh, Kagak nyangka lo. Lah iya gua mah. Tiap hari kerjanya di lapangan. Deh, Gal, iya. pulang dari sono gua main. Iya. Gua keramas persaki. Gua juga sama. Iya. Itu halus-halus genteng. Banyak blok di kepala gua. Lah iya. Aduh. Ini ngomong-ngomong lu ada di rumah. Ya kebeneran. Hah? Kebeneran lu berarti. Ini gua baru udah lama 8 tahun gua nyamper ke rumah tangga lu. Iya, makanya gua kangen sama lu nih. Setiap hari menjongkot di perapatan. Hah? Di mana banyak orang lu todong merampok pekerjaan lu membegal. Hah, kagak salah. Tapi ini gua liat rumah lu Hah? bikin bagus. Nah, lu jangan heran. Kayaknya gua punya curiga sama lu. Lah curiga apa lu? Nih. Ini kita dulu punya sebagai orang tua, pemimpin. Nah. Bara kata ayam dia punya anak pitik. Tuh. Anak pitik punya biang. Nah, nih begini. Apa? Lu nanyain kerjaan nih. Iya. Wah, lu jangan nanyain kerjaan sama gua dah. Gua nggak bisa mutusin. Gua juga kebanyakan di rumah, Van. Oh, banyak di rumah. Iya. Lu lebih baik kemana? Kan kita punya kawan. Oh, ada kawan lagi. Ada kawan kita satu Yang lagi. lama-lama. Dah. Kapan waktu kita Ini hari berangkat ke rumah Ayo. kawan. Buset, banyak bener manusia. Wah. Baik, ini Rojali yang disebut asli anak Kuitang. Baki geletak nih, Rojali yang punya perbuatan. Baik, sebelum Rojali kedatangan kawan, lemaskan badan, goyangkan kaki, selalu lagunya. Bibir ada buahnya layu. Sayang disayang, jambu hijau jatuh di tanah. Bibir ada kenapa layu. Sayang disayang, jambu hijau jatuh di tanah. Jangan dipikir sampai terlalu. Jangan dipikir sampai terlalu. Kalau jodoh masa kemana? Jali-jali jago ini lagunya. Jali-jali jago lagunya. Mata yang jeli apa maunya? Baik. Cukup kiranya pengingatan Rojali. Tunggu siapa yang datang. Siapa lu? Wah, Gua anak mana? Anak sini. Bekasi. Anak jalan baru kali lu ya? Ah? Anak jalan baru. Anak Bekasi. Ada di mana lu? Wah. Di kiri. Lu bukan temennya Bang Yadi. Lu ada di mana? Pindah sebelah kanan. Ah, gua mau keluar. Apa lu? Burhan. Lo duduk. Kenapa datang lu? Ngapa mata-mata gua? Lagi sewot. Kalau dibilang lawan aja lu. Bilangin lawan, lawan punya mulut. Asal dibilangin balikin, balikin. Mengapa lo? Tadi gua disuruh duduk. Lu kan tamu sama gua. Lu mau tamu, lu mau apa? Kali jual nanti, bener. Lu nandain sama gua lu. Hah? Nandain. Bukan menandain. Gua tamu, boro-boro kopi. Iya. Harusnya kopi susu, produk hijau. Belanja. Nah. Lu tamu nyusahin. Hah? Siapa yang nyusahin biar pecah-pecah orang nyusahin dari malam? Google opo. Bilangin lawan, asal bilangin balikin lu. Ya kalau gua udah balikin hangus tuh. Lagi gini, lu jangan aja lu mana begini. Gua kalau bukan temen lu, lu. Rokok lu. Lu juga kalau gua bukan teman gua bodoh. Asal dibilangin lawan, asal dibilangin. Iya benar, gua dengerin. Ngomong. Ngomong dari tadi udah. Enjoy, mati bisa jatuh ke bawah. Siapa ngomong? Lu bola sampai PA lu. Gua PA lebih PA lagi. Antara lu berdua. Seminggu sehari gue tunggu kabar berita lu. Lu yang jelasin ya. Langsung nih. Gue lagi ngomong kebiasaan. Nggak di mana-mana kalau orang lagi ngomong. Ya. Lu berdua. Gue pernah anak mana? Siapa nama lu setan? Rojali. Wah, kopar. Lu kebangetan digentengin menggenteng jadi gudeg. Ngomong, Rojali. Hah. Kopar orang sini harapan oh. Si Google ke rumah gua nih. Ah. Nanyain kerjaan. Jelasin yang benar. Nah, terus maksud lu? Nah, gua ke rumah lu nih. Lu ke rumah gua. Gua nggak bisa mutusin setan. Hei, emang begini. Lu antara lu berdua. Emang gua tunggu kedatangan lu di rumah tangga gua. Sehari, seminggu, sebulan kagak ada kabar berita lu. Apa? Jadi berita kita. Apa lu mati? Ini hari gak usah lama-lama rumah tangga gua. Tinggalin rumah tangga gua. Minta pendapat emang lebih tua. Kapan waktu? Sekarang. Baik. Saya tengokin teman saya. Ya. Rombeng alas mas kedor. Ih, gua goblok ya. Punya anak buah 93 yang 90 mampus semua kena corona. Ingatan si Gedor, di mana perapatan bangkang ngegeletak. Nih perbuatannya. Baik Kinari, sebelum tunggu anak buah, lenggangin tangan, godegin kepala selagu-lagunya. Udah, Jar. Ya. Aik. Tunggu anak buah. Bagaimana kekabarannya? Ya. Sepatu, sepatu. Siapa di rumah tangga gua receh-receh? Gua bilang jangan bersisik. Awas gua mau keluar. Apabila lu meleng terhadap gua, pala lu pecah kena senjata gua. Minggir. Yuk. Datang ke rumah tangga gua. Iya, gua tahu. Bukan bawa makanan yang enak. Maksud lo? Malah lu bawa kepelan terhadap gua. Nah, kalau nggak begitu mah. Ini panggung staples melulu, Gel. Staples. Bukannya lu gua bilangin lu sama pimpinan terlalu berani. Apa-apa gitu lu? Lu. Lu ke rumah gua nih. Lu. Lu Lu apa? apa lu? Hei. Ini bagaimana urusannya ini gua ini? Lah gua pan pimpinan, ngapa gua dibanting-banting? Pimpinan. Lu kasih duit, bagi rokok, bukan kepelan. Lah lu yang kagak seneng mah. Apa-apa bukan lu. Tuh. Lah jadi gua yang disiksa jadi pimpinan. Si Redi sih kata gua juga jadi anak buah. Ke rumah bapak harusnya merokok kan? Lah gua mah pimpinan, saya asal anak buah. Muka juga kurang ajar gak lu. Lu, pimpinan ngapain lu? Buset, nyulingnya mah enak, pertama sedih. Kesono mah bangpak-bangpak aja. Buset, si Wira yang nyuling mah lu aja mau ditipu. Ya, si Pedok. Pedok. Buset. Gua bilang dia kan. Hei. Buset, nyulit. Ini juga di bulu doang, hidung. Pak, Ya. mohon maaf apabila saya kurang ajar kepada Bapak atau ngeloncok kepada Bapak. Gua percaya sama lu Rojali. Yang namanya kita tukang jalan. Si Bugel mana tuh si Boleh Bugel? saya duduk? Gal. Kemari, lu ngapa jadi tolol lama sih, Gal? Ah, lu kan lama. Kalau orang pintar lu semua, yang tolol kagak ada. Adanya goblok. Eh, bapak juga bapak yang tolol semua. Ya enggak. Ada apa, Pak? Sono lu, udah ompong pedok belagu lagi. Ya dah, bener anak buah. Boleh Pak, begini. saya duduk. Duduk. Begini Pak, Ya. kedatangan saya sama kawan-kawan ke rumah tangga Bapak mohon maaf sebelumnya. Betul. Karena kita adalah persatuan. Gua percaya sama lu Rojali. Nah, Maksud gua menanyakan kepada lu kedatangan lu maksudnya ada apa? Ke rumah nah tangga begini gua? Pak. Buruhan antara Bugel. Datang ke rumah tangga saya minta pendapat di gimana pekerjaan kita yang selama ini. Oh, jadi sekarang lu pengen punya pendapat dari gua. Betul? Begini, Ya, yang namanya kita seorang jawara. ya. Buset si Bugel si bener-bener. Kagak semanggah amat gua punya anak buah. Ayo, sekarang. Ya Pak. Gimana Pak? Begini, Ya. kita yang namanya punya seorang kawan. Dulu memang bekas pasukan kita. Ya. Yang namanya si Randy. Ya, saya Lu tahu? Maksud Bapak? Dia sekarang udah kaya. Wah, Hah? tak mungkin kali, Pak. Begini Pak, yang saya dengar emang Randy itu dulu bekas sebagai pimpinan kita, kita goblok dia yang didik sampai pinter dia yang didik. Betul. Ah, tiba-tiba begitu dia ngilang Bapak berganti dia sebagai pimpinan kita. Nah sekarang saya minta pendapat Bapak. Bagaimana seandainya nih hari kita ke rumah Randy? Ya. Minta pendapatnya dia bagaimana? Sekarang begini. Sebelum ke rumah Randy, Ya, dikarenakan ini zaman-zaman merdeka, betul. bukan aparat aja, Ya. bukan ansip aja. Ah, Sekarang gue mau latih lu baris membaris. oh jadi baris membaris. Ya, Siap. dikarenakan zamannya zaman merdeka. Lu kalau kagak mampu baris membaris, pala lu pecah sama golok gua. Mana nih, Pak? Ngadepnya. Pak Sono. Hadap ke penonton. Lu kagak mampu sama gua, belah pala lu. Udah diam kalau bapak lagi ngomong jangan banyak ngomong lu diam aja sekarang gebukin lu. Bukannya gua bilang pindah sini lu. Sono. Bukannya kalau di bapak lagi ngomong jangan banyak ngomong. Ini gua kapan mimpinya baris? Lu juga jangan kasih tahu. Siap. Rencang kanan. Gerak. Satu aja, satu. Jangan dua. Emang lu bikin layangan ngoang. Ada lancang kanan. Satu. Ayo. Kata gua juga. Nih, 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 nih. Lu di sono, no. Gua kan malu. Di sini ada teman gua, Abang Tarmin. Iya, saudara banyak. Lah iya saudara banyak di sini. Jadi tolol. Tawan gua tolol jadi pimpinan. Penting orang tolol mah. Ayo. Siap. Gerak. Nah, gua demen nih baru begini nih. Jukit. Tunjuk sedikit. Ya. Ya. Kalau aparat kan siapnya lain. Kita seorang jawara. Beda. Kok kata lu ikutin aja. Gua pimpinan. Kalau lu ngejawab. Lah ngapa lu jadi ribut? Lah gua kapan mimpinnya? Acing lu. Ayo, ayo. Kita jangan lama-lama. Lokit. Belok sedikit. Ya, itu baru anak buah gua. Mantep nih baru. Kapan lagi lu baris membaris di daerah Alfitro? Lok dong. Colok hidung. Kalau kagak nurutin gua nih, pala lu pada belah nih. Ya, ya. Motkit. Lamot sedikit. Kenapa? Pimpinan yang bener lah. Upil asin nggak? Enak. Asin nggak upil? Enak saya kasih lagi biar upil dewek lah. Elunya aja goblok. Mau aja disuruh gua. Lokit, colok sedikit. Ya udah. Hadap kiri. Gerak. Maju. Jalan. Kemana kita, tujuan kita pergi bergembira. Malam ini bergembira. Malam ini terserah padamu, kemana engkau mau bilang dulu sama ibu, bilang dulu. Pan gua suruh baris membaris. Emang apa lu pada joget? Pada goblok lu. Jangan ikutin musik. Emang musik mah emang kebina-bina. Nih gua ajarin cara baris membaris. Ayo balo-balo. Gini lu getok. Lu gini-gini. Saking lagu balo-balo, gua nandak aja. Udah, sekarang begini. Jangan lama-lama di rumah tangga gua. Yang namanya si Randy. Dia sekarang udah kaya. Dia kawin sama orang kaya. Lu tahu sendiri. Dulu waktu dia demen sama orang itu, setiap ada yang datang kita bunuh mati. Setiap datang kita bunuh mati. Makanya sekarang kita lagi janji sama dia. Lu tahu sendiri. Sebelum kita suruh Mas Randy, di mana perapatan ada orang kaya, itu udah bagian kita. Kita jangan lama-lama. Ayo berangkat sekarang juga. Gasir dari Serang Banten tempat tinggalnya. Gasir sebagai centeng keamanan don konflik badan kan. Abdul Wahab, Jembatan 5 orang paling terkaya. Sudah berapa lama menjadi menduda? Sangat pusing sekali. Punya anak satu dan punya pegawai centeng sampai sekarang belum juga datang. Ngakunya seminggu. Gimana nih? Waduh. Dewi, Dewi. Bang, lah bini dilupain. Iya, gua lupa. Lah dasar aki-aki. Bi, masa Allah. Dewi mana Dewi? Dewi mana Dewi? Bini tanyain dulu. Lah emang abang yang enakin anak apa bini? Gua lupa. Pakai bini dilupain. Anak mau diingetin. Centeng lah datang centeng. Nah yang mau ditanyain mah centeng. Gaji mah pengen nambah. Lah, dia. Dia kurang sedikit dia ngomel tapi datang telat mulu. Ngapa? Ini orang kaya kok begini? Lah emang apa? Karena abang kepelitan, jadi bini begini. Astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah. Nah, udah lama rumah tangga sama abang kan? Ya udah lama lah, apa punya keturunan satu. Iya. Nah iya, makanya lupa lagi sama Tapi yang bini. benar pakaian nenek. Nah ya namanya juga kan apa laki kan kerjanya di kantoran. Ya, soalnya saya mah selalu bisnis. Nah kerjaan iya saya. harus penampilannya harus bagus dah, ya kan bang? Laki punya laki bisnis mah. Ngapa emang? Nggak pakai sendal lagi pula. Ya namanya juga di rumah. Mana si Dewi nih? Dewi mana Dewi? Dewi nih coba anak kita lebih ngetren lagi nih. Anak orang kaya namanya juga. Neng Dewi. Anak orang kaya. Uwe. Dewi. Mana nih anak? Tuh. Waduh tuh coba tuh Pak. Ya kan? Ganjen nih anak nih ngelayang Lo mulu nih. coba tuh cakep. Salim, salim, salim dong. Oh. Salim sini Bapak. Cakep ya. Astaga. Nah iya namanya gak anak. Kurus kayak bapaknya ya. Ih mana bapaknya kurus, bapaknya mau pendek. Sini Neng, sini Neng. Sini, Neng. Sini Udah, sini ya Allah, udah jangan banyakan ketawa ntar katanya stres. Ini sini sini sini. Ah, udah semester berapa Neng? Tuh kuliah semester 1. Jangan banyak ketawa. Nanti kalau banyak ketawa giginya kuning. Nah kadang begini mana nih Semester centeng? 1. Centeng belum Sedikit lagi mau ulang tahun Bu. Iya dikit lagi kan Anak Neng mau kita. ulang tahun. Kue anaknya apa ini? Emang mau beli kue nong? Kue apaan? Kue apa? Ulang tahun main kayak sekarang ini. Tuh coba papa jangan malu-maluin Jangan dong. takut banyak duit. Nah tenang sama papa Banyak duit, ya. ya. Nanti bapak beliin. Ya. Iya mana coba nih centeng urusin tuh. Centengnya bapak tuh. Jangan. Waalaikumsalam. Nah tuh baru gue ngomong. Centeng. Waduh dari mana aja ini? Gasir. Woi, Gasir sini. Saya mau tanya. Gasir katanya cuti seminggu, Sir. Ternyata udah sebulan setengah lu baru datang. Ini juragan. Masalah saya cuti dikarenakan banyak yang pesta juragan. Jadi saya rada lambat sedikit. Oh, iya. Sibuk sedikit. Ya udah nggak apa-apa. Tapi aman-aman aja kan? Aman, jangan dimarahin. Centeng kan baru udah nyampe. Betul. Mungkin aus ya. Ya boleh aus. Mau dikopin? Boleh. Ayo, kopi apa maunya? Kopi aja. Kopi Oh apa iya. aja deh. Ayo. Yang manis ya. Neng. Ayo kita joget. Dan dautan. Ayo teneng, dikopiin. Dangdut katanya. Ayo neng, ayo. Udah joget aja, masa emaknya bisa nyanyi anaknya enggak? Iya udah. Joget ayo. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siang ku mengharap bila malamku nanti. Siapakah dia yang selalu dalam hatiku? Siang dan ku harap bila malam aku menanti. Siapakah dia? Joget Neng. Eh. Pak Haji Bayudin, Pak Haji. Bayudin. Bang Usman. Bang Usman. Tidakkah kau tahu Ayah Usman, Ayah Usman? Tidakkah kau merasa Ali Bewok yang derita? Sungguh kejam hatimu, Ayah Usman. Mana Ayah Usman? Hah? Iya, Pak Haji Ali. Ali Bewok. Haji Bayudin. Merana Ayah Usman setiap hari. Tiada kusangka Haji Bayudin datang lagi. Pak Haji Bayudin tunggu, Pak Haji Bayudin digoyang. Pak Ayah Sarip. Ayah Sarip. Buat Ayah Sarip. Hey. Ayah Haji. Hey. Hey. Ah. Masih Pak Haji Bayudin, makasih. Ayah Sarip. Buat Ayah Sarip. Ayo, kalau nyawer ganteng dah. Ayo, ayah. Ayah Sarip. Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah kau merasa Ayah Sarip yang ku nanti? Ayah Sarip. Ayah Sarip. Buat Ayah Sarip. Tidakkah kau tahu Ayah Sarip selalu ku tunggu? Tidakkah kau merasa Ayah Sarip masih Haji Bayudin? Sungguh kejam Pak Haji Bayudin dirimu. Siapa ini Bapak? Hah? Bang Dongting. Oh, iya. Bang Dongting. Merana Haji Bayudin sedang galau, rasa tak sabar, hati ingin menunggu. Haji Bayudin Ayah Sarip selalu kutunggu. Ayah Sarip digoyang lagi. Ayah, buat Ayah Sarip, iya Haji Bayudin masih Pak Haji. Ayah Sarip, ayo ayah, masih Pak Haji Ali Bewo, Pak Haji Ali Bewo. Tidakkah kau tahu pengantin yang ku derita? Tidakkah kau merasa buat Kiki yang ku sayang? Hey, Kiki, dua mempelai semoga terhibur selalu. Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah kau merasa Haji Ali Bewo ku tunggu? Sungguh kejam Pak Haji Bayudin ditunggu. Masih Pak Haji? Udah apa lagi? Udah. Mana Ayah Sarip nih nggak ganteng dah, kagak keluar duit gocapan. Iya. Pak Haji Ali Bewo, makasih ya. Buat pengantin juga ya. Makasih, semoga selalu bahagia, diberkahi. Merana setiap hari rasa tak sabar, Abang Asmin selalu kutunggu. Buat dirimu siang malam aku nantikan, tiada kusangka. Oh, makasih buat Pak Haji Bayudin, selalu Sudah, Bu. berkah. Sudah Bu. Udah Pak. Ya, masukin ke dalam. Sini dulu Bu, sini dulu saya mau bicara. Ini Neng. Ongkosnya masukin dulu ke dalam. Begini juragan. Ah. Kan anak juragan mau ulang tahun nih. Betul, betul nggak salah. Bagaimana kalau kita ke pasar? Ya, sedangkan di rumah sudah pada kering semua. Betul. Alat-alat perawatan sudah kagak ada. Benar. Kebetulan sekali anak saya mau ulang tahun. Oh, jadi ulang tahun ke berapa, Neng? 20. Asal yang 20. Udah tinggi juga ya 20. Iya. Mana ibu? Bu. Jangan. Bu. Ibu, sekarang begini. Oh iya. Bu, kan katanya kata juragan kan mau ke pasar nih. Tuh, butuh. Ulang tahun anaknya. Ya kalau begini kita ayo kita ke pasar, Ji. Pak Jendeng, ambil duit di kulkas. Hah? Ambil duit aja, Neng. Di kulkas, di kulkas. Di kulkas. Iya. Bukan di kulkas. Di brankas. Saking banyak. Oh, di banyak. Emang es krim. Ayo Neng kita ke pasar. Neng, cepet Neng ambil duitnya, Neng. Tuh, ayo. Kasih centeng, kasih centeng. Ayo, Pak. Laju. Kebetulan sekarang kan saya aus nih. Mau mampir. Enggak, saya mau ngopi dulu sebentar. Juragan belanja aja. Iya. Tetap saya awasin dari perjauhan. Enggak, tenang saya mau ngopi dulu ya. Dulu ya, sebetulnya centeng kita berarti lagi ngopi ya. Kita jalan lambat laun yuk. Yuk. Ini ada tuna kurang ajar amat tuh. Mau diperkosa, Neng? Mau diperkosa? Kalau diperkosa? Mau diperkosa. Bang Haji ada apa, Bang Haji? Ada apa ini? Kita lagi jalan, tiba-tiba ada orang yang tidak. Oh, yang tidak diinginkan. Oh, tenang. Juragan di samping saya. Oh. Ngapain lu ngalangin gua? Namanya orang lu mau ngalangin gua. Hah? Lu pengen tahu? Tentu dong. Oh, lu pengen tahu masalah gua. Ini siapa lu? Gua keamanan sebagai dia atau centengnya? Wah, baru centeng. Wah. Hey. Ya. Siapa saudara? Ente, abang kalau sebenarnya kalau pengen tahu saya sebagai keamanan atau juragan yang Haji. Oh, itu adalah juragan saudara. Betul. Jadi saudara sebagai centeng atau keamanan. Nah, itulah. Hei sobat. Siap. Saya mau tanya sekali lagi. Siapa punya sama sobat? Siapa? Nama sobat siapa? Nama gua Gasir dari Serang Banten yang gak terkenalnya. Oh, gak Basir daerah Banten. Basir daerah Banten yang kakak duanya. Betul. Nama lu tertahor juga gue dengar. Tapi gue gak ada urusan sama lu. Bang, abang masalah gak ada urusan atau gak ada urusan, dikarenakan majikan saya tetap berhak untuk mengamankan dia. Wah, udah kurang ajar. Basir, kalau gue perhatiin lu punya permainan boleh juga Basir. Gak pantasnya lu dipakai centeng, tapi gue bilang ngasih tau sama lu. Menyingkir jauh aja 12 pal, majikan lu gue gedor. Hasilnya kita bagi dua. Bang, semudah itu lu mengajarkan kerjaan sama gue. Gak, sekarang gue tanya sama lu, berapa duit per bulan lu gaji? Bang, masalah duit atau gaji? Hah? Yang penting gue bertanggung jawab ya Bang. Oh, jadi lu sayang majikan lu pada sayang harta Jawa lu. Hei, Basir, lu pikirin untung ruginya menjadi seorang keamanan. Ibarat lumpur masih basah nempel di kaki, apabila udah kering bakal jatuh sendiri. Begitu juga lu, hah? Masih muda lu dipakai majikan lu. Setelah udah tua ditendang begitu aja. Oh, jadi semacam itu bicara lu. Betul. Gua sebagai keamanan apapun yang terjadi. Hei Basir, gua bilang sama lu. Lu pikirin sekali lagi. Anak lu jadi yatim, bini lu jadi janda. Lu menyingkir jauh di 12 pal. Bang, masalah bini gua atau jadi janda. Ah. Gua udah tugas dia keamanan ini. Oh baik, bukan orang paksa. bisa tidak semudah mengobati maksud gua. Oh, lu jadi juragan tutup lawang. Kering. Kering jangan aduin. Jangan kabur. Emang udah lama nih bocah grogol gak ketemu gua nih. Bocah grogol. Buset. Udah lama gua ketemu orang Minang. Iya. Buset. Pukul yang mana lu mau? Yang lu mau. Gua tuh. Oh, buset. Asal Ji, kalau bapak Ji. Buset. Jangan siapa. Itu malu. Pukul. Gua, buset. Jangan sih. Gua kagak buang. Buset. Satu lagi. Pukul yang mana mau? Tuh, tuh, nih tuh. Gua balas. Iya, tuh. Tuh. Ini pecah. Tuh. Ntar gua buang sini enak aja. Gua baru goblok. Gua beri di Gua sini. tuh ada di sini. Gua, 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 gua. Ah. Sir. Teng. Gua udah bilang mundur dari hadapan gua 12 pas. Ya. Masalah mundur atau nggak mundur ya, Bang? Itu urusan gua, Bang. Oh, jadi lu mempertahankan majikan lu? Ya udah jelas. Karena lu dapat upah. Gua bukan masalah upahnya, Bang. Tapi tanggung jawabnya, Bang, gua sebagai centeng. Gua udah katakan, Teng. Kalau lu pengen ngeliat matahari besok, mundur di hadapan gua 12 pas. Oh, jadi gua suruh mundur. Hadapan lu semua orang ini. Pok ame-ame di lalang kupu-kupu. Teprok biar rame nih centeng mau ngadu sama dia. Oh, jadi lu begitu. Ah. Bikin genteng di depan gardu nabu tongkrong tau cemek. Ah. Nih centeng bakal diadu, lu tonton rame-rame. Buset. Udah anak-anak. Sekarang kita cuma kita orang ini kita siksa juga. Terus, gua belum gini. Lo ambil tasnya, kita bawa ke perapatan. Gua nggak butuh itu, gua butuh gini. Jangan dipikirin, ntar di tukang kopi banyak. Gua perkaos dua-duanya nih dari. Boleh. Lu mau kalau gua perkosa sama gua dari embun-embunan lu sampai ke bawah. Boleh. Janda mata lu suek. Burham. Buset, pada dokoh amat ya. Ciu. Halo. Ya udah, anak. Hey. Burham. Udah. Buset, si tompel orang dikentutin beneran. Ham, Burham, bangun lu sini. Udah, kita jangan lama-lama. Ayo kita tinggalin. Buset, masih rakus amat ya. Rojali, Uram, gua udah katakan, kita masalah uang udah dapet. Di mana tukang kopi kita poya-poya. Habis poya apa kita datangin ke rumah si Randy. Ayo. Gua bukan maling, jadi material. Balik. Juragan. Sekarang begini Juragan. Kita masalah harta. Masalah harta nggak usah kita pikirkan. Yang penting nyawa kita atau anak kita. Sekarang kita berangkat. Sama sama gua. Sekarang kita udah balik aja dah. Nggak usah ke pasar. Ayo. Kemana sih? Nggak disangka ya kabel gurih juga ya. Iya, ini namanya banci loswat. Udah ngapa bang tetes saya? Sampai kesono kesini. Udah ketawa baik ya. Dia mah nggak ngerasain bang jadi saya. Kesel banget sama pimpinan. Biduan yang lain dandan di atas panggung. Coba saya dandan di bawah panggung bang. Siapa? Saya. Kenapa? Lagi dandan di Uber anjing. Siapa? Saya. Anda. Iya saya. Anda kenapa? Saya bisul. Ya betul bang. Si Udin PA ya? Anjing kenapa? Hah? Anjing kenapa? Nguber saya. Anjing nguber lo. Heeh. Terus kenapa? Digigit kata orang dulu kalau digigit kaki kita kudu duduk bang. Kalau digigit kaki kudu duduk. Bener saya duduk kaki nggak digigit, masa Allah leher saya digarot. Salah, kalau digigit anjing bukan caranya begitu. Habis? Lu kalau digigit anjing jangan kemana-mana. Duduk aja gitu. Lu duduk aja, buka baju lu. Buka baju. Celana lu buka. Terus nggak digigit. Barang lu tontotin. Iya, saya nggak digigit, mesti barang saya digarot. Aduh. Ini siapa ini? Hah? Siapa emang? Saya. Iya. Orang sini belum kenal bang ya? Belum kenal. Kenalan dulu ya. Kenalan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, lewat aja dulu. Emang gua bang yayasan. Udah kenal sama Neng, Pok? Belum. Hah? Nih adik kandungnya Soimah. Oh, siapa? Solihin saya. Oh, yang adanya Posarti. Itu mama saya. Malam ini cantik ya? Cantik, Pok. Orang sini kalau dandanannya kurang cantik jangan jengkel ya. Saya pakai celana anjing. Mana? Ini yang ngetet. Iya. Rejing. Itu mah udah ada. Lejing. Ada itu mah. Terus apa? Tadi saya lewat sono tanah saya berbunyi bang. Buk buk buk. Oh itu binatang lejing. Anjing. Lejing. Anjing. Ah lu anjing. Buset. Coba itu. Ngeselin banget panjak mah. Siapa panjak? Lu. Lah gua mah di sini aja panjak dong di rumah gua. Oh, abang kerja. Kuli bangunan. Sama bae itu mah. Aduh kerja. Gua mah di sini juga gua mah ngelanjak no di rumah gua mah banyak catetan, gua mah nyatetin. Oh, nyatetin anak-anak pada kerja abang bos. Nyatetin utang, asal bini gua setiap Senin gua puyeng. Yayasan itu mah PA. Aduh. Kerja di rumah orang kaya saya, Bang. Di rumah siapa, Bang? Di rumah saudager. Oh, abang saudagernya di sini. Iya. Abang kerja? Kerja. Emang abang orang mana? Saya? Iya. Saya orang Tangerang, Bang. Ah, bukan ah. Habis? Abang orang Bali ya? Kok tahu sih? Iya nih. Kenapa? Coba mulutnya ke depan. Tuh, mirip babi kan? Tahu begitu ikutin aja. Mirip babi, babi kan jelek banget, Bang. Iya, lu orang Bali lu. Cuman di Bali lu mau dibakar, dilempar ke Tangerang kan. Iya bang, biar dibakar saya pengen minta daging banci, rasanya pahit apa manis? Hah? Saya dipanggil si Endang. Nama saya bagus-bagus si Susi. Siapa sih itu? Nama orang diganti si Endang. Iya. Bukan Endang. Habis nih ini yang cakep nih. Nama dia mah Limun. Itu mah bapak saya. Aduh. Capek bang kerja di rumah orang kaya. Orang kaya mah emang kerja mah capek toh. Oh, namanya kuli ya. Emang lo mau nggak capek? Nah, mau saya kalau kerja nggak capek mah. Kalau nggak mau capek mah gampang. Ngapain? Tiap hari Minggu lu di rumah. Nah, demen nih. Terus? Nah, lu ada keluarga lu kan? Banyak. Lu minta sama keluarga lu ditutupin sama kain, pasangin bendera kuning, ntar dapet duit lu. Iya emang bener. Enggak kerja lagi udah enggak. Terus gua kembali pulang. La innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ih, amit amit. Yang ono juga belum dirapiin. Mendingan lu kawin sama tukang suling no duda. Nah, demen nih tukang suling mah bagus nih ya. Tukang suling no duda. Wow. Waduh, lu mah kalau setiap dibagi duit setiap hari 300. Iya, gede ya. Cuman bool lu ditiupin setiap hari mau. Emang bool gua pantat ayam. Ngeselin banget. Kerja nggak sendiri saya, Pok, Bang. Kerja berdua sama sang suami. Sang suami saya, waduh, masya Allah, mukanya cantik banget. Oh. Iya. Nah, dilihat-lihat nanti, Tong. Takutnya berharga. Ntar lihat kalau ngelihatnya ntar kalau udah sekarat baru lu lihat. Masya Allah. Di ini mah kertas. Nah, lu dilihat. Orangnya mana itu? Kata orangnya juga jangan dilihat. Kata gue cepehan. Itu rejeki lu, Tong. Hah? Rejeki. Iya, anak bini gue belanja pakai duit kertas. Ini itu mah misalnya itu. Ih, ngeselin banget. No. Mana dia? No, Bang Mejos no lagi ngerogoh. Oh, ngerogoh duit. Ngerogoh barangnya neku. Ya Allah. Pantesan begini aja dia. Ada selingkuhan saya, Bang. Baba Ali Bewok, mana dia orangnya? Mana yang punya YouTuber Baba Ali? Iya. Nah, tenang no, dia mah. Kerja nggak sendiri, Bang, saya ini malam. Berdua. Berdua sama laki saya. Oh. Itu dapat rejeki lu. Rejeki bebangusan, muka gua ditimpa sama kardus. Siapa sih itu? Jengkel sama lu, Tong. Belum pernah digigit banci kali ya? Coba gigit ah. Hah? Coba gigit. Kalau digigit banci mah nggak ketemu obatnya, Bang. Bias. Kerja nggak berdua, nggak sendiri, berdua sama laki. Laki hari gini belum bangun, Bang. Coba bangunin. Tidur dia mah kalau belum acang nganyutin bantal belum bangun-bangun, Mbak. Laki, beneran? Kalau belum ngacang apa? Acang nganyutin bantal. Emang laki lu kan kerjanya berat setiap malam kan, dia kerjanya setiap malam. Bener ya? Wajar. Kerjanya apaan? Laki lu kan setiap jam 3 keluar. Oh, dia mah jadi tukang parkir kali ya? Itu ngebopong TV malam-malam bukan laki lu. Maling. Dia jadi maling, gue jadi begal. Udah ah, nyaprak mulu. Abang. Bang. Laki saya, Mbak. Ganteng banget. Kalau Udah tuh, biarin biar mati sama laganya ya, Rin. Madi, Madi. Madi, Madi segala telur asin ditaruh kemari, Madi. Lah. Lah jadi bego. Pukulan gampang dihalo-haloin. Sampai lu jadi kunyuk kan gak bakal nyaring. Abang salah, Bang. Kalau nggak nyala, Bang, ketok palanya, Bang. Ih, Baba Ali bewok. Ayo baca ayat kursi dah. Baca ayat kursi dah. Aduh, gegeteran begitu belum makan, Abang. Kasih. Patah. Gantiin gocap dong. Potong bayaran. Iya. Kebengisan. Enggak patah itu mah. Ya Allah, itu pukulan gampang, Bang. Enggak ada. Lu nyari apa? Mic. Mic sama gua. Aduh, kepala Neng daya. Daya. Ada obat betadine enggak, Bo? Buset. Salah. Waduh, gua minggir lah, lepas ini palu sih. Mik, coba jajal sama pala bini lu, no. Pala ketok, bunyi. Udah, gua mau mati aja lah daripada diketok. Itu mah sakit, Bang. Gak nyala. Palanya pencet. Palanya Ya, pencet. Palanya. Palanya. Bukan pala itu. Nih gua pencetin, lu gak bisa emang. Kasih unjuk, Bang, lapisannya ngerada PA. Sudin. Lato-lato laki gua pecah lu. Begitu apa gergetak kayak gitu. Masih ada, Bang. Biji gua melejit. Bunyi kan? Itu kata aduh, itu bunyi. Baru bener nih, laki saya. Gua diem mah sepi. Assalamualaikum. Lah, sepi amat, Bang. Satu, dua, buset ini orang ribuan. Iya. Nyaut salam aja pelit banget ya. Iya, coba lagi. Apalagi gue minta beras. Ada 3 tong yang kagak bisa jawab manusia. Ada 3 faktor ya. Sukro. Sukro. Ya kumpulin aja, Bang. Ada 3 yang gak bisa ngejawab salam. Iya. Yang pertama. Apa? Kupingnya budek. Kupingnya budek. Yang kedua. Yang kedua. Gagu. Gagu. Nah, coba lu salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Orang gagu. Orang gagu ya. Yang ketiga. Yang ketiga ada lagi. Non Islam. Non Islam. Coba lu assalamualaikum. Assalamualaikum. Arigato. Kan begitu? Nah iya orang cuma non Islam. Non Islam ya. Coba gua orang sini gua mau tanya dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini contohnya orang Islam, Tong. Bener, bener. Jadi kalau salam itu saling mendoakan. Iya. Yang memberi salam hukumnya wajib. Yang menjawab hukumnya sunnah. Nah itu bisa dibolak-balik. Bener kagak, Bu? Hah? Salah. Yang bener gimana? Tuh, kata dia juga bisa dibolak-balik kan? Iya. Buset. Ini bini gua ini. Ini abang ini. Otot. Apa sih? Apa sih? Belum pernah diperkosa banci ya? Itu orang-orangan itu. Iya. Mama. Buset lampu lu nyala anjing. Aduh. Lampunya nyala. Buset ketip. Gara-gara lampu pala gua mengep. Ah, lampunya udah kayak kurang. Bang, aduh bang. Takut. Ah. Lu kenapa? Kenapa ketawa? Gue nangis. Ya Panggilan. Bisa Ya. panggilan. Ya. Pengejek. Pengejek. Tolong bawain air ke panggung kosong. Lah emang apa? Emang kebakaran? Aus. Panjak aus kali bang. Pengejek, panjak pada aus. Bawain air bangsa satu mah. Laki saya romannya kaget banget saya pakai lampu. Cek, ini bini gue ini. Bini abang emang abang lupa. Potongan udah kayak dongdot bangkrut. Dongdot bangkrut kayak mana? Buset mana pakai tato. Iya dong, kan banci ngepang. Pak men. Hebat ya. Iya dong. Buset. Pakai celana apa ini? Celana anjing. Buset ini malah legging ini nih, legging ini. Busut. Dandanannya udah kayak ibu-ibu. Ah, kaki neng keplinder ah. Neng. Ngeselin banget. Ya elah. Potongan udah kayak sendok dapur. Buset. Sendok garpu kan jember banget. Ya elah lu kan bini gua kan kawin sama lu terpaksa. Coba itu. Lah iya gua kira lu gunting. Terus? Lah nggak taunya kan lu kena telu. Cek bini kena telu, di telu juga banci harapannya bang. Set, udah Punya TV gak rusak terus. Bini gua badannya set udah kayak pukulan beduk. Lempeng banget. Oh mana larinya sih? Bini dibilang pukulan beduk. Eh mah, ini lu dari kemarin udah gua perhatiin seminggu. Kenapa emang? Lu dari tadi gua perhatiin di dalam cengangas, cengangas. Lah iyalah. Ah, sama penonton lu pakai ketawa-ketawa. Terus? Seminggu lu lagi gua perhatiin. Oh abang merhatiin Neng. Eh, gua kagak ngelarang yang namanya lu berangkat ngaji. Lah, emang bener. Gua nggak ngelarang yang namanya lu bergaul sama majelis salim. Iya. Lu sama guru lu cium tangan kenapa sama laki lu kagak? Saya lupa bang. Lupa apaan lu? Namanya saya ini belajar di guru saya. Eh, mama. Iya. Guru lu cuma ngajarin, cuma sekedar ngajarin ngaji. Nih, gua sebagai laki lu tanggung jawab dunia dan. Bang, tolongin bang. Ya, pakai nyusul. Ini muda lu nih, Den. Ah, Ini muda lu. tadi udah gua gade, Din. Ini cokek mana emang? Cokek Joun. Iya. Udah gua gade pakai nyusul. Udah mama mah tenang aja diem-diem. Biar ak. Lu ngapa sih? Mana? Tukang ojek. Itu siapa? Tukang ojek. Eh, nanti banget. Ngakunya kerja ngukur-ngukur. Ngukur tai begitu. Itu siapa? Mana? Itu yang mukanya kayak anjing. Tukang somai, tukang somai. Ah, enggak, gua mah nggak mau tahu. Mama, mama jangan ngambek mulu. Ah, nggak usah di mama ditelen dari kaki. Cinta gua cuma satu sama lu doang. Mulut lu bau amat sih. Gua makan sate. Astagfirullahaladzim bang, itu siapa itu? Mana? Itu siapa? Itu. Mana pentil tetenya gede? Gua kata jangan nyusul. Dia mau mending pentil tetenya gede, gua mau plastik. Sabar. Gua sayang lu, gua sayang lu. Enggak, lebas sini gua marah. Lebas sini gua marah. Siapa sih? Lu bini gua atu-atunya. Enggak. Gua mau ngerela gua mah. Lah emang ngerela kenapa? Ngakunya kerja lu di sono. Ini yang lu bilang lu di warung lagi makan uduk sama pete, ah? Apa sih lo? Potong. Siapa itu bapak? Jangan nangis, jangan nangis. Enggak rela aku mah. Nanyain alamat, mau bagi sembako, lu diem-diem. Oh, ini? Iya, dia mau nanya sembako. Coba bang tanya dulu Ki. Aduh. Apa saya yang nanya? Jangan, lu mah kagak kenal. Lu diem-diem. Iya udah. Tuh kan, pentil tetenya gede banget. Ngapa? Enggak. Ih, gua kalau digigit dia nggak ketemu obat kali ya. Enak banget. Dia mah suka begitu kan. Ya, ilah. Udah jangan makin deketin gua. Ya lu marah mulu. Sono aja lu mah janggolan lu. Buset dong pacul. Buset pakai anti badai itu belum ada. Sewot banget. Saya dandan udah segini cantiknya masih lupa juga. Udah tenang aja, lu kan bini gua atu-atunya, lu jangan marah mulu. Eh, lu lihat deh nih. Lu manggil laki jangan songong apa? Gua jelek bagus laki lu. Biarin laki juga, laki yang bagaimana yang disopanin. Tadi kan udah gua kasih goceng, lu nggak penyusul. Ngasih goceng cukup kemana? Lah ini seminggu. Sekarang semua aja pada naik, kelapa naik, lah emang pete naik. Lah biarin pete mah. Buset ini tete. Ini akibat lu kagak pulang-pulang, tete gua pe bengker. Ngomongin apa sih abang? Ngomongin bisul, tenang aja. Mama mah diem-diem. Itu ada tete-tetenya. Udah mama mah tenang aja ya. Ya ilah. Nanyain alamat. Di Emang sini abang lagi nete belanja ya? tingkat terus, bercanda terus. Kali abang nete. Lu marah mulu ah. Boleh jadi lu senang banget di sini sama pete kering. Siapa pete kering? Saya. Gua kan. Lu sebagai perempuan nih tanya lelaki ini senang sama lu. Maksudnya ada apaan ini? Tenang, wah tenang. Dia lelaki sengketa apa kagak? Oh. Emang gua tanah urut. Itu. Udah wah mah tenang aja. Udah jangan pakai jawab bang. Jadi udah lebay ini mau bagaimana kayak gua jadi. Jangan marah mulu. Ya elah. Jadi, bang ojek 4, bang ojek 4. Mau kemana lu nak manggil ojek? Ya, mau pergi. Terus berangkat sana. Tolong gua larangin apa larangin lu kan pakai bini gua. Ya saya tanya ini siapa? Tukang ojek nyusul, udah lu diem aja. Tukang ojek, oh tukang ojek. Emang lelaki mah begitu, asal udah bosan aja pakai pura-pura. Kagak merasa lu waktu baru jadi, baru nikah sama gua. Tidur kalau belum netek, belum pules. Tuh kan, tuh, tete lagi aja dibawa-bawa. Tete, enggak terima neng. Enggak. Udah jangan sentuh diriku. Udah jangan pakai kepada darimu sini. Ngejawab gua tabok bacot lu. Buset, gua. Lu galak amat. Emang lu berani sama gua? Tuh, coba. Tuh kan. Mama. Tuh. Buset ah, lah gede kada aja ya. Jadi marahan dia sama gua. Iya. Tete lu, tete. Tuh tetenya, tete. Gua elah sama ini ya. Capek amat gua. Tete ambak-ambakan, tete ambak-ambakan. Tuh, kata gua pentil kemana? Pentil lu hilang, bego. Ya, pentil tete gua hilang. Pentil tetenya gua buang sama gua. Gua buang. Jangan ya. Lu buang di mana-mana ntar kalau jatuh di rumah orang meleduk lu. Buset, itu pentil tete apa gas? Kan kalau begini kalau pada emang ini apa lu, Denny? Teman. Gua dibilang teman. Udah, mama mah jangan marah-marah. Apa lu kurang lilitan sama gua? Buset, emang ulah apa? Nah, ya udah sekarang mau pilih antara satu. Bini gua cuma lu doang, buset. Enggak. Jangan marah mulu. Udah. Yalah. Jangan, buset. Belum. Gua mau jadi janda mau bagaimana kek? Kagak laku jadi janda juga di sini. Enggak. Jangan ngambek mulu. Ah, mama. Yalah. Belum. Udah. Mama, udah ngapa sayangku? Manisku. Gua mau jadi jablay kayak jadi dongdot udah janda mah bebas ah. Jadi jablay lu mah pantasnya jadi tukang panggul karena tinggi. Coba itu. Enggak biarin, gua mah jelek juga. Kali yang cakep jablay 500.000 wajar kena cakep. Cakep dia mah. Gua yang jelek 7 orang 3.000, masa kagak mau? Coba itu. Ini gua diobral. Lah ngapa barang-barang gua? Iya. Gua mah taksiran laki-laki ketemu gua kagak bawa duit, gua utangin bayar bulanan. Parah amat. Mana barangnya udah ngample. Ih. Nah, daripada gua kagak ngeteng. Ini. Jangan begitu. Enggak. Gua jelek bagus laki lo. Nah, iya. Tanggung jawab dari mana? Itu tadi lu kemarin ngapa ngakunya gua bel lagi ada di dalam tol? Emang gua kan lagi bisnis. Kan lu kagak bawa mobil, kagak bawa motor, ngapain dalam tol? Gua keder. Gua bel lagi ngakunya makan nasi uduk sama pete. Gua cari tukang nasi uduk kagak ada, nggak tahu lu bukan makan nasi uduk sama pete. Gua liatin. Ngapain emang? Di warung Jablay duduk sambil nete. Oh, abang duduk sambil nete. Nah, gua nggak nete. Itu kata ono kuno kunyuk no. Apa? Oh, lu ngata apa gua? Hah? Gua dikatain kunyuk. Tenang. Terus? Tenang. Kagak senang. Kagak senang. Pak RT. Gua pacul nih. Gua pacul nih. Bini gue palanya botak. Udah kalau begini gue jadi ketahuan Andinnya tuh ah. Gila. Oh, elah. Buset terbalik. Kita dulu, kagak kelihatan. Dulu belum. Kepala lu bego setan. Aduh bercanda lagi aja. Bercanda mata lu. Itu rambut terbalik. Udah biarin. Gue memang mendingan begini gila. Dulu. Ini lu salah. Yang ini karetnya ada di belakang bukan depan. Ini lagi. Apa? Ini salah ada ini. Buset botak. Dananya udah kagak semengah. Udah begini dah, udah begini gua udah ketahuan. Apa? Gua minta maaf. Kata untung, Pok, saya kagak punya keturunan sama si Denny. Iya bener. Abang nggak mau cerai, tanda tangan sini aja udah. Lagi. Kata siapa gua mau cerai? Lah emang lu lagi bawa surat cerai jadi apa? Saya emang RT di sini. Lah, baru ngalamin. Belum. Lah, Lah emang apa? Bini gua belum mau. lah tahun 2023 ada RT keliling. Kagak mau bini gua. Kagak mau. Lah tahu jadi tuh kagak gua bercerainya juga. Au. Mbok mah kawin sama saya, Mbok. Buset bini gua dipanggil embok. Bikin bego kali ya. Si Udin lagi. Bini gua jangan dipanggil embok. Emang mamang orang mana? Lah si Udin kagak niat dandanan gua. Bor, lu manggil mamang tuh tadi di jalanan aja manggil gua Ucok. Ini apa ini? Oh. Si Udin. Udin. Si Udin kayak anjing. Si Udin. Ini lo makan juga, Den. Kayak bini gua udah kayak Coba gini. Si Udin mama Tete bengis banget. Lu bini gua dimak-mak-pedin. Lah gua mah orang emak-emak, orang ngomong begitu doang. Ayo Bedin terus. Aduh, Ini lo bercerai nggak? kagak jadi. Nggak jadi. Mama Tete bengis banget. Lu, bini lu aja cerai. Lah bini gua bercerai bagaimana lo? Udah biarin ke bini lu kawin sama gua. Ini mamang nggak jadi bercerai. Ah, buset pakai mamang. Udin kagak ngajak kali ya. Bini gua dipanggil mamang. Oh kok udah enggak. Mama jangan. Kagak gua mau kebisa gua banyak. Ya lah gua nangis coba ini. Gua jadi artis gua bisa, jadi sinden gua bisa. So tau lu. Lah, Emang lu bisa nyanyi? lah, gua mau bukan lagi sombong tadi malam aja. Iya. Hei, ah. Gua Ya, jadi setan. Ini karetnya ada di dari sini, bukan di sini. Lu jadi nyewotin gua lu. Kasar banget jadi laki. Gua bukan masalah kasar. Oh, kok yang begini malaikat nggak mau nyabut. Sama kan lu. Lah kalau gua mah kagak bakalan mati buru-buru. Sama saya juga nggak mau. Maksudnya gimana? Gua mau utang gua masih gede. Oh. Jadi kalau Nih, makanya lu kalau pengen awet umur panjang, Iya. utang gedein. Oh, yayasan iya. Lah iya, jadi malaikat mau cabut aja jangan cabut dulu utang Ogah, masih banyak. ya, ogah bener. ini, aduh gua mah. Apa? Udah sekarang gini, Apa? lu biar pada akur. Ya gua mau jujur emang nih bini Nih. gua. Sekarang begini, Ya. Nea. Hah? Nama saya dipanggil Nea. Nea mah tukang gado-gado. Iya, iya. Siapa sih? Miat. Hah? Miat. Miat mah bapak gua. Gede. Bapaknya. Iya. Bapaknya. Jangan nyebut-nyebut bapak. Masya Allah, Banci kering amat sih. Nggak kayak saya tuh, ini. Sama, ini kering lu cungkring. Coba itu. Udah biar akur begitu. Ini kita ngapa lu? Udah sekarang lelaki begini mendingan kita tinggal. Oh. Kita kerja tempat lain. Iya, mendingan. Lu bisa nyanyi kan? Saya bisa dong. Nih, kalau lu benar bisa nyanyi, coba gue tes. Iya. Lagu Sunda apa dangdut? Lagu dangdut aja. Udah jangan ngoceh lu. Jadi marah mu. Sekarang berpisah lu gua udah lain alam. Nih kan saya lagu Sunda nggak bisa. Nguasanya lagu dangdut. Iya. Bagaimana kalau kamu lagu Sunda? Bisa? Bisa? Iya. Silakan dong. Ntar dulu. Sindennya mau naik ke atas kursi. Oh iya, sinden mah duduknya benar begini. Di atas kursi. Benar iya. Dia mah kudu rapet. Buset. Sinden kayak kuda lumping. Pentil tete. Iya begitu. Minta air apa? Air. Air. Kering. Aduh, air bang. Capek banget saya ya Allah. Mana tadi nyampe-nyampe. Lah, air langka amat. Iya. Gua lagi nyariin dispenser. Tunggu. Mari. Liatin dulu ya. Iya. Mama diem di situ. Iya. Mama tua. Itu minta aling-alingnya. Oh, Lah, sinden mah pakai aling-aling. Emang panjak lenong kalau minum mangap kayak buaya. Iya. Pakai ngaling-ngalingin ya. Ngaling-ngalingin. Iya, jangan sampai kelihatan mulutnya. Iya, rada malu. Bini gua bener. Takut sama lu. Bisa. Katong. Lu salah. Terbalik. Siapa Katong? Lu. Wah, kalau dipanggil Katong, ucus gua kagak senang banget. Ucusan. Apa begitu? Maksud gua nih tadi lu kan minum nih. Lah iya, pakai aling-aling. Jangan kayak panjak lenong. Ah. Kalau minum Mangap kayak buaya. mangap aja kayak buaya. Iya. Nih, contohnya lu. Iya. Nih, minum pakai aling-alingan. Salah setan. Lah, ngalingnya di mana? Ngalinginnya begini. Di mulut. Iya. Ya bego. Lah, emang apa? Nih, kalau ngalingnya begini, nih pegang. Lu kudu diajarin bae sih lu. Apa? Alingin coba. Nah, ini di situ tuh. Nah. Ayo udah mulai deh. Lelep gua dah. Ya Allah. Tahu bulu mata lemnya kayak lem power. Sinden. Bisa melek. Ocek lancip. Ya ilah, kapan yang lagi main di Kalideres Iya. yang gua nyanyi Sunda. Itu. Lu rokok apa manggul? Buset, dari sini gua dapet, dari sana gua dapet ya. Bukan, itu yang tukang rokok terbalik. Berarti Iya, makanya gua dapet. Paingan atuh paingan tetebi. Sik. Disangka hati Tuh, lari kemana? Saya lagi menikmati. Itu lagu Cahaya Sumirat. Yang itu. Nih, makanya gue mengajarin Heeh. kita sama-sama penyanyi. Bener. Jangan suka makan-makan mengandung minyak agak banyak. Nih gue udah seminggu tapi nggak serak. Iya. Gorengan mah boleh, gue juga habis dua. Oh, risol, risol. Risol mah kagak nyerep minyak, boleh. Bala-bala. Tempe, Boleh bala-bala juga. Boleh. tempe goreng. Boleh. Yang nggak boleh? Nih yang minyaknya agak banyak ya dimakan ya. Kompor, potromak jangan. Lah bener, emang bener. Wajib PA. Aduh. Itu Din. tadi lagu apa tadi? Lu bisa gendang? Iya. Rokok lu apa, Din? Gua 2 batang apa? Lu beliin dari mana? Gua juga belum dapet rokok. Tenang. Nyanyi. Jaipongan. Nyanyi, coba. Lu. Lu. Lagu apa? Saya bisanya lagu baru, lagu lama mau? Iya boleh. Heeh, kalau lagu baru saya belum hafal. Lagu lama? Saya lupa. Lu mendingan dia nyanyi lu. Iya, iya. Ya, lagu ini aja Wira. Nyanyi. Lagu ikan di dalam empang. Nah. Ikan dalam kolam. Di kolam mau mendikit, banyakan di empang ikan mah. Lah iya bener. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Dia ngambil air wudhu. Ya si Madi anaknya. Si Madi anaknya. Ya bisa. Kunyuk. Dia nyanyi, bukannya Gua mau lagi nyanyi, bukan ajan. Lagi ngambil air wudhu. Lu berarti suka sholat ya? Tahu cara ngambil air wudhu? Sekarang gua tanya, kalau ngambil air wudhu, mauan air yang bersih apa mauan air yang butek? Lah yang bersih. Ya bego. Belum tahu wudhu lu berarti. Iya. Wudhu mau di mana-mana yang bersih. Kalau gua mah mauan yang butek. Kok yang butek? Lah bersih kagak ada air, yang butek-butek juga ada. Iya dia pengen dicangkok. Ya bego ya. Iya. Emang gua mangga. Enakan butek ada air daripada bersih. Lah iya kagak ada air. Iya, kita mau ngambilin apa di situ? Jadi Ya. mendingan yang butek. Nah. Sekarang gua tanya. Ngapa? Di kampung lu ajan boleh keras nggak? Loh, iya dong pakai toa. Boleh keras? Heeh. Boleh. Kampung gua mah nggak boleh. Duh, sono mau kenceng juga boleh. Nggak boleh di kampung gua mah. Ya itu berarti orangnya pelit kagak punya toa ya. Loh, toanya banyak. Loh, gua mau pakai sound system. Nggak boleh keras. Emang apa? Lah coba lu aja. Gua boleh keras keras. Coba. Ya emang juga kagak itu mah Denny. Lah gua kali keras suaranya. Kalau di kampung gua mah itu. Oke ya. Oke. Salah Din, salah Din. Itu Jaipongan. Kalau jaipongan lagunya bukan begitu, Din. Nih, jaipongan mah. Tetep dede moal burung tipison. Terbalik. Itu dangdut. Kalau dangdut mah nih lagunya ada juga. Tiada harapan lagi. Jadi gue matiin dia sini. Salah. Lah si Udin sih kagak bisa gendang lu ya. Nggak bisa nyanyi bini lu. Coba dutnya, coba. Coba dut. Kurang medok. Ye, kurang. Cariin comberan apa? Lu nyanyi coba, pasang apa-apa dulu. Lupa dah lagu tadi tuh. Nyampe mana gua? Ikan dalam mana? Ikan dalam kolam. Bila ingin melihat ikan. Anjing suaranya, Bang. Geledek kagak mau ngubar. Iya, suaranya anjing, Bang. Ya udah, lu kagum sama gua? Enggak. Lah kagum anjing pada mererot. Geledek kagak mau ngubar. Ya udah sama-sama anjing jangan berantem. Mudah-mudahan kita jadi anjing yang keluarga sekinah. Iya bener. Di dalam kolam tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuduh pada gadis pendiam, cara Hebat juga mama suaranya. Besok mama kalau bisa nyanyi ikut papa. Dulu celengan gue ini. Buset, udah benahin masukin. Ada ibu, ada ibu. Hah? Ada ibu. Ibu apaan? Oh. Ibu pada tidur. Ada ibu. Lu kerja udah pura-pura. Ngapain kek? Nah gitu. Ma, ya. Lah ini lu lebay ini gue nih. Setan, set. Bu, bini saya bu. Salon orang jangan lu kubah-kubah. Sini. Itu ngapa salon diusapin begitu? Bini saya udah lama banget. Punya orang? Kotor. Punya orang itu mah. Jenny yang pertama sama dia saya yang mulai. Bu, bohong bu, bohong. Sama aja pertama mau mula-mulain dia juga. Ya elah jadi perang. Di sini udah tahu ibu gua ya. Tuh coba perabotannya demek. Ya copot lagi apa? Copot lagi aja dah. Ini ngapain coba? Baju siapa dipakai? Baju siapa? Itu baju boleh 17-an, Bu. Baju orang ya? Ini. Saya mengamanin, Bu. Ibu orangnya rewel ya. Lalu udah tahu rewel pakai kubak. Pembantu tiga-tiganya masa ini keramik saya pada bolong begini gimana sih? Mana keramik? Ini keramik saya. Masya Allah. Orang-orangnya banyak yang kaya keramik kagak ada yang 13 meter. Orang kaya no rumahnya lihat dong. Hah? Ibu nggak bohong mulu Den. Bohongnya kenapa? Kemarin nanya saya yang katanya digaji berapa lu kerja di sini sama bapak? Gope. Terus kenapa? Lah terus katanya udah ntar ibu naikin lu. Oh dia itu tambahin jadi. Lah pintu udah 3 malam gua nggak tutup. Jadi 600. Nggak tahu itu belum juga naik. Iya namanya lu ditaikin. Biarin ntar. Oh no ibu. Ibu kenapa? Nanya. Digaji berapa? Gope. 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 Udah besok mah lu gue naikin. 600. Lah pintu udah 3 malam gue nggak tutup. Lu naikin apa sih? Nggak tahu ibu. Lah ibu bunting ditaikin. Ah sembarangan aja. Siapa mau dinaikin? Biset. Naikin gaji. Siapa? Emang ibu mau? Ini. Emang ibu mau? Lo orang disuruh diusir samanya ini juga. Samanya sini kumpul. Kagak. Gitu bertiga nongkrong. Coba nongkrong. Bertiga nongkrong. Ayo. Biarin dihukum nih. Aduh, Bu. Nongkrong. Ayo, kalau laki saya tahu nih. Ngomel nih. Sampai lupa. Lu pada ngapa sih? Ibu ngeliatin aja. Ibu melihat. Kagak, no, yang di bawah yang lihat. Saya mah gak ngeliat. Kata gue kayak gagang kompa lu taruh. Gagang kompa di mana sih? Itu tadi pada nyengser. Mic wireless. Coba kalau laki saya tahu ini gimana? Ya ilah. Orang sini banyak yang mau kerja sama saya. Lah saya juga udah nggak senang mah ibu boleh bu. Kagak betah saya ngelihat pembantu begini. Ibu udah nggak betah ngelihat saya bertiga? Lah iya saya udah kagak betah. Ya udah berangkat dari sini. Lah ini rumah saya. Masa Tapi saya masih betah ya. Masih betah di mari. Ya, ibu yang udah nggak betah. Lah iya saya nggak betah. Ya udah berangkat. Berangkat bu. Lah masa saya diusir? Kenapa sih marah-marah mulu? Orang ibu marah-marah. Ini rumah saya, masa saya diusir. Saya udah kagak betah ngeliat pembantu begitu. Lah tapi ibu udah nggak betah ngeliat kita. Ibu udah nggak betah. Kagak betah. Ibu pergi. Lah, bukan belain. Ini ya, rumah saya. Tapi boleh, ibu nggak betah ngeliat saya. Ya. Saya berhenti dari sini bertiga. Ya biarin, saya berhentiin. Tapi ibu pikirin saya kerja di mana lagi. Nah, bodo amat mau kerja di mana. Jangan begitu. Bagaimana sih? Ibu. Kenapa? Boleh berhentiin saya? Ya. Boleh saya angkat kaki di sini? Ya boleh lah. Coba pikirin bini saya besok makannya apa? Makan batu. Lu dari ke situ-situ Denny. Sama ibu mah kudu ngomongnya sopan. Iya pembantu pada begini semua. Gaji pengen naik, kerjaan kagak ada yang beres. No kambing saya no di belakang semua no. Udah. Kambing. Udah. Kambing pada pergi semua no. Udah. Udah masukin lah. Kambing masukin. Tadi udah gua masukin, udah jejek. Lono yang bandot. Lah, lo kan yang badut masih kuntit juga. Udah ibu jangan marah-marah mulu. Ini kan bapak juga lagi belum bangun. Ya makanya kalau bapak bangun lebih parah lagi saya ngomel. Kalau pagi suka nggak denger ibu apa suka karok apa namanya? Karaokean. Karaokean itu emang iya, ibu ibu kan suka karaokean. Bisa nyanyi emang ibu? Bisa dikit-dikit juga. Bisa nyanyi. Ibu. Iya. Ibu jebolan akademi kan? Oh akademi KDI. Akademi. Akademi yang di Indosiar. Militer. Boh, diinjek-injek. Itu mah siap, berat. Ibu nyanyi. Coba ibu kalau bisa nyanyi mah coba bu. Nyanyi. Iya saya mau senam. Entar pada jegot ya. Joget. Iya yang begitu tuh. Saya mau senam. Bisa kan joget? Ya. Lah. Joget mudah-mudahan. Marah-marah mulu. Eh, Bu, nyanyi, Bu. Ya. Dah baris, baris, baris. Belum. Belum. Ya. Ayo. Putar. Ya. Pelan-pelan. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku mengharap bila malamku nanti. Siapakah dia yang hatiku menanti? Siangku mengharap bila malamku nanti. Siapakah dia? Oh, Babe Haji no. Babe Haji Ali Bewok. Siapa? Babe Haji Ali Bewok. Tidak kau tahu yang hatiku derita. Tidakkah kau merasa sedih yang ku derita? Babe Haji Ali. Tidakkah Kau tahu yang hatiku gelisah. Tidakkah kau merasa? Sungguh, lu Ayo, syukurin, syukurin. Tong, apa tong? Ini sih sini lama mati sama lagu gara-gara. Kenapa? Pakai di persen nama bapak. Berapa duit? Etan lo. 100.000. Itu tadi. Katong. Zat. Mana gue dipanggil katong? Ya Pak. Denny kunyuk. Tuh, lu kunyuk. Maju. Lah Denny yang Ini mau membedi mana lagi lu bawa kemari? Oh no, yang di sawah. Ya orang Lu gua- bawain cuma mendi kemari. Ini. Ya orang sajennya kagak kali jadi Emang. memedi. Iya kali kagak ada sajen jadi kayak memedi begini. Ya begubet asa gua keluar kayak kabel. Makanya tukang sono sama main di lenong orang pakai weles. Ini Pak, Mau ngapain deket gua? Pan lu tahu gua lagi tidur. Ibu ngomel mulu Pak. Pada unyuk lu pada lu. Lu tahu gua lagi tidur. Tahuan bini gua bekas jablay, pakai ajar-ajarin nyanyi lu. Lagi bapak jablay dirawatin. Lu kunyuk, samanya lu. Biarin dia mau berdua pada di persen. Nah itu tadi. Lu kudu inget Denny. Lalu kenal nasi putih di rumah gua. Ya ilah emang di rumah GC di rumah gua. Di rumah saya nasi hitam apa? Ih lagi nih, waduh. Kalau ngomong keliwat Pak. Lah sesusahnya orang ya nasi mah sama putih. Ini bini saya Pak. Mana bini lu? Yang tua, itu yang muda. Bapak ngomong keliwat Den. Maka kita segala kenal teri di sini. Coba. Lah di rumah saya. Lu pun pada susah hidup lu. Lah iya di rumah Dari saya. comberan lu, gua cuci jadi orang lu. Iya orang kantong plastik. Gila sesusahnya orang ya kagak ada yang comberan Pak. Ngomel biasa aja kali keles. Bapak mau boro-boro kayak orang sini Pak. No, sini banyak yang kaya. Jangan samain gua sama orang Ya, sini. iya tapi orangnya royal. Boro-boro manusia, apa laler nemplok digaji. Oh, orang-orang. Orang-orang. Lah orang sini banyak yang kaya no. Boro-boro manusia yang kerja. Apa lu? Lah laler aja digaji, nemplok. Ah, lu Romana nggak senang bener lu. Denny. Kalau gua omelin. Ngadat mulu, ngadat. Ya, ngadat. Gua takut emang. Denny jangan. Denny! Eh, lu nggak dipecat. Ini bagaimana sih? Laki saya dibanting. Eh, ini orang kaya, Denny. Denny. Balas, Pak, balas, Pak. Balas, Pak. Ya. Syukur, syukur. Balas, balas. Denny jangan lawan. Berani lu gua. Denny. Laki saya aja. Kata aja. Makanya jangan ngebelain. Denny. Satu lagi belum? Oh. Buset bau amis amat Denny. Ya orang ya dia kagak tahu ini ikan bandeng. Pak, dulu Bapak habis dari kebun ya? Buset Pak, ini Pak, ada biji cabenya Pak. Nih. Apa itu? Tai Pak nih. Bau banget. Pasti kudu tahu diri. Saya udah diri Pak. Emang lu iya lagi diri. Tuh, lihat diri saya. Maksud lu kudu tahu diri. Jawab apa Denny? Lu siapa, gua siapa? Hah? Gua apa? Lu jangan ajarin bini gua nyanyi setan. Ya dia yang ngajarin, Lah. Pak. Perasaan tadi bukan nyanyi setan, Nggak ada yang ngajarin setan Pak. Lu ajarin apa bini gua? nyanyi dangdut. Nyanyi dong. Aduh. Oh, aduh. Beli. Beli apa? Kata gua juga belinya jangan dari situ. Pernah songong banget membantu. Lu berani? Keplak-keplak orang. Berani sama gua. Lah kata siapa takut? Tahu orang kaya dikeplakin mulu. Iya. Udah habis tabokin, tabokin. Denny jangan. Mana mulu? Berapa? Pembantu sama tuan rumah. Pak, lihat-lihat apa kalau ada bangku, lihat. Lah emang kita pembantu, kata siapa kita pembantu? Lah, pembantu emang siapa? Lah ini mamang saya. Denny, Mamang. Teteh kalau gatel mau gunting kali ya? Yang mana? Teteh lu yang gatel. Ini, Yang belah kiri, belah kanan. yang belah kanan gatel. Iya, Itu ada tanda namanya. tanda-tanda bunting. Kalau selebat motor. Di, amit-amit. Lu ajak bini lu kemarin di rumah gua. Lah kan saya Nambah lagi aja lu. kan Biaya. saya kerja di sini. Nambah lagi biaya yang ke rumah gua. Lah timbang ngempanin doang daripada ngempanin bebek. Taruh semua bini lu di mari. Oh, jelek-jelek banget bini lu. Mana jelek? Buset udah kayak boneka. Lah, dia nggak tahu kayak boneka. Boneka ini. Emang Nih. lu Boneka santet. emang lu pengkhianat lu Denny lu. Kenapa? Lu ini bukan bekas binnya si Pajar ini, Kang Piston. Nah, iya. Kawin. Oh, no. Pengkhianat lu Denny lu. Yang mana? Nih, Tuh. ini mau udah ketahuan. Bekas si Wira, lu embat juga. Waduh. Ringnya banyakan ditiup kali ya. Aduh. Eh, gua kasih tiup semua. Bacot lu bawa tai ayam sih, Tong. Makan sate tadi saya. Ini buat tai ayam bacot lu. Bapak jangan marah-marah mulu ini emang bapak ngapa emang ini? Oh, jelas gua marah. Jadi bini saya jadi diabak-abakin. Gua lagi tidur lu pada senang-senang. Percuma gua gaji lu. Bapak emosian nih orangnya darah rendah kali. Eh, darah tinggi. Tinggi dari mana orang ngebogel? Kata siapa dia bogel? Iga jarang. Lah emang sambat Marah mulu. darah tinggi. Ini jarum ada nggak di belakang jarum celana gua robek. Celana gua robek. Lagi celana orang susah dipakai. Eh, gua orang kaya. Lah celana orang kaya sih celana sobek. Bagusan lu yang nyobek. Oh, orang susah rapat. Mana orang kaya sobek begini? Berkata apa ini? Eh, sobek begini deh. Tenang, tenang, Mama. Udah lu aja jadi, lu jadi. Oh, udah, Bang. Bapak jangan ngambek. Udah lu aja jadi juragan. Bang, nih. Udah apa jangan ngambek mulu, Bang. Eh, Denny ngapa jadi sial? Pak, Pak. Saya mau ke belakang dulu, Mak. Lah mau masak air ngangetin nasi. Udah ini. Bapak kan orang kaya. Iya. Nggak boleh begitu sama pembantu mah. Emang juga begitu. Ini apa di sini? Ini bini lu aja. Iya. No yang Nah, atuh ini ajak ajak pulang. pulang. Ini bapak sama ibu, Bu, kalau mau makan ntar udah saya siapin. Oh iya. Ayam jadi makan ya. Oh ayam kenapa? Ayam lagi ngerem. Nah, ayam lagi ngerem suruh makan. Ayam lagi ngerem suruh makan. Saya Bagusan lu Tong yang makan. saya ngangetin nasi dulu ya. Ya, angetin nasi ya. Lu mau kemana? Ke sono. Tuh, Denny kasih ongkos, kasih ongkos. Tuh, Pak. Ini loh. Ya, jangan ke sono. Sono mah kagak ada kompor. Lah emang kompor di mana? Nah, rumah orang. Tempat yang hajat. Iya. Buset. Di belakang, di belakang. Di belakang. Sekarang begini Denny. Denny, Saya. berhubung di belakang juga kan lu belum nyediain apa-apa buat gua. Lah, iya emang. Kan bapak kan biasanya bangun Udah siang. masak-masak noh. Ini bini lu biarin ajak ke rumah Ya. gua dulu ke dalam. Dah, saya beres Lu mau beres. mana? Mau pamitan ke belakang. Beres beres. Ini lu si Amel ya? Amel. Ah, Si Amel lu. Amel. Iya ini Amel bener ini. Ah, bukan lah. Masa Iya, si ini Amel? ini. Amel ya? Iya, Pak. Emang si Amel? Ah, Amel kan? Amel mana nih? Gak salah nggak? Enggak ini nggak salah. Amel mana? Amel. Saya Amel. Ah, tapi kagak mirip. Enggak. Nah, Ayo Den. kita di belakang dulu ya. Iya, ayo kita ke belakang dulu dah. Kita Iya, makan pada apa masak dulu, Mau Ki. makan mau apa yuk? Sono. Ayo, Masak dulu, ke masak. dalam. Ya. Aturan asing. Tumbenan nggak iseng ya. Banyak orang. Sare-sare mah kayak gini orang udah sepi. Saya madang dan dari sore dikeluarin mau jam 2. Duh bu saya bingung. Namanya orang susah. Laki lagi sakit. Punya anak satu. Boro-boro mikirin buat sekolah. Buat masukin anak pesantren. Buat makan juga sengsara. Punya anak satu yang pembarep. Dia katanya udah kaya, tapi nggak inget sama anak. Mana laki lagi sakit ini. Saya mau ngejual barang saya, laku enggak ya Bang Udin? Laki saya kan lagi sakit. Buat berobat nggak punya duit. Saya mau ngejual barang saya, laku enggak ya? Barangnya gede apa kecil? Ih, barang sama kadang-kadang gede, kadang-kadang kecil. Coba tanya sama tukang suling, no. Dia Iya. mau daganganin barang dia. Namanya juga kue apem bang. Jari saya mah 15.000 gak saya jual lah. Ngomong nih, tukang ngomong nih. Buat laki saya berubah. Dadah. Orang saudaranya disebut-sebut. Mana lagi sakit saya panggil ya. Bang. Bang. Lah bang, laki saya mana udah tua, sakit-sakitan. Saya mah bingung mikirin laki saya ini penyakitan gak baik-baik. Suntik juga kemarin saya bawa ke usada kagak baik-baik. Mati jangan bang. Kontol lompat gua, kontol lompat gua. Ya elah bang, duduk mah kira-kira atuh bang. Udah sakit orang mah minta tolong sama bini. Jangan seenaknya aja duduk. Ayo bang bangun bang. Kalau begini pegel, punya laki sakitan. Saya kalau nggak takut dua raka saya tinggalin lah. Saya pergi ke Arab kerja lah. Ngomel melulu. Lah. Bukan ngomel bang, saya pegel sama abang. Sakit kagak baik-baik. Atau saya pegel. Saya mau jual barang saya juga kagak laku buat obatin abang. Anak lo panggil. Iya, saya juga tahu. Gua udah kagak bisa mencari punya anak tuh satu-satu, dua yang atuh. Aduh. Tong. Ini tong, jangan di dalam aja tong ya. Sama susah aja. Kontol gua, kontol gua ya Allah. Kesel gua sama bapak lu. Ih, udahan sakit jatuh mulu. Udah mending sekalian mati aja bang lah. Saya enak lagi pergi ke Arab juga bebas. Lu mah ngedoain ya laki mati, lu entar kalau gua mati malu siapa yang mencari. Ih, saya mah bang kalau abang mati mah tenang, saya mah bang. Iya. Banyak tuh tukang gampang yang ngawin saya tuh. Lu mah memang selingkuhnya bakal kecrek mulu, sial. Saya mah sama siapa juga mau, Bang. Saya mah. Terus gimana ini gua berobat, anak juga lagi belum kerja. Iya nih Bang, anak kita kan yang satu. Namanya masih kecil, masih dalam pendidikan, kerja juga belum mampu. Iya. Nih, anak kita nih katanya ngedenger-denger senang si Randy. Si Randy. Iya. Iya, gua denger juga si Randy sekarang udah jadi orang kaya, udah senang. Tapi berapa tahun sekarang ke ini udah nggak inget-inget sama kita. Ingat sama kita ya Bang. Aduh, Randy, Iya, Randy lu mah nggak inget banget sama gua Randy. Bang, iya. Bang, sekarang mah kita buat berobat anak, kita minta duit aja yuk kasih Randy, kita datang kali-kali aja dia kasih sama kita Bang. Jadi nemuin si Randy. Iya. Minta duit. Iya. Ntar kita bawa ke ada. Aduh, takut kita mah dibawa ke ada. Jangan takut-takut Bang. Ayo Bang, kita berobat yuk. Ayo dah, kalau gitu kita jalan pelan-pelan dah lah. Randy aja yuk, Iya. jalan pelan-pelan Bang. Ayo Bang, tungguin Bang, ayo, Bang. Sapuin perasaannya. Tahu majikan rewel. Tahu sendiri yang namanya keluarga Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lam. Salam. Lah, buku siapa? Lu pesan somai? Hah? Lu pesan somai? Kagak. Saya nggak pesan somai. Nggak mesen somai. Kamu tukang jaga ya? Teng. Buset tenteng. Ini centeng. Wah, ampun. Salam. Baru nyampe, Bang. Ini siapa ini? Ini boneka India. Boneka ini. Oh iya. Ini centeng dari mana? Waduh, maklum lah. Ah, Maklum lah lagi disuruh libur dulu sama juragan muda. Ya akhirnya kita ya, libur dulu seminggu. nih. Bang Centeng kan disuruh liburnya 2 hari. Iya. Nah, ini kenapa seminggu baru nyampe? Istri keguguran. Emang punya bini? Masih. Keguguran? Iya. Emang udah berapa bunting bulan? Aduh, udah 7 bulan. Ah, 7 bulan. Gugur? Iya. Ya. Kebanyakan bergerak-bergerak. Iya. Iya. Ini mau ketemu sama majikan? Iya. Ada perlu kali? Ya, mungkin ada perlu sekarang. Mau minjem duit ya? Kuncian ada kuncian. Ada. Masih jaga jagal. Masih. Jagal babi. Jagal babi. Iya. Iya. Kebo. Kebo. Iya. Lah ini siapa Teng? Ah. Coba Teng lihat Teng. Iya. Kalau kita Nih, centeng kan bagiannya di luar. Iya. Asal ada orang susah mau udah suruh pulang, ntar majikan marah. Waalaikumsalam warahmatullahi Iya, Teng. wabarakatuh. Belum beres-beres. Oh iya. Aduh. Perasaan bangun juga jauh. Tuh. Aduh. Pak. Bu, di sini bukan ada klinik, klinik di depan. Assalamualaikum. Aduh. Ya, iya. Lah ini mah kemana? Saudaranya berapa ini? Ya. Aduh. Ya, saudaranya berapa? Saudaranya. Ini. Iya. Lah, Ya, ini ketumbenan ini. Iya. Ini lagi sehat. Sakit. Kok pucat? Ya namanya orang sakit mah udah pucat aja. Nih. Sakit ya? Iya. Pan. Iya sakit. Ini agak pucat juga ini. Nggak makan-makan. Nggak makan. Deni, ini siapa? Orang susah, Bu. Lah, kok nggak dikasih minum? Ah, orang susah mah nggak doyan minum ya. Ya, tamu mah kasih aja minum. Ini Bapak dari mana, Pak? Oh, emang ibu nggak kenal, Bu? Emang siapa? Siapa? Bapak, bapak. Apanya Bapak? Ini saya bininya Bapak ini. Oh, bininya Denny. Randy. Boleh jadi dia nggak kenal. Ini sih penyakitnya penyakit Ini. panas. Katanya kalau siang panas, malam dingin. Oh, jadi pada Jadinya? Iya. Ini, Bu. Enggak, ini siapa? Bu. Nggak apa-apa. Ibu siapa? Ibu baik, baik. Nggak apa-apa. Emaknya Randy? Iya. Lah katanya orang tuanya udah meninggal. Kata siapa? Udah nggak punya orang tua, dia katanya sama saya bilangnya. Kagak, emang mah Randy mah keluar dari saya masih bujana. Ah, gimana sih? Pak, ini gimana sih, Pak? Ngapain mama temuin orang yang nggak jelas, kalau nggak kenal jangan ditemuin. Mama masuk, mama masuk, mama masuk. Udah ini urus papa ini. Masuk. Udah masuk. Kan gua udah bilang. Kayak suara anak kita Kalau si yang kagak Randy ya. kenal jangan lu terima. Masuk. Ini Teng. Ini Centeng kemana aja ini? Bilang seminggu udah 2 bulan baru datang. Istri keguguran. Udah tua pakai istri keguguran. Iya. Pergi dari Al Zaitun kemari. Aduh, bener-bener si Panji emang ini. Panji, bisa banget lu pergi dari Zaitun ke rumah gua lu. Tungguin itu diam. Gua mau tanya ini. Kalau lu masuk dah, lu jangan tahu urusan gua dah. Masuk lo sono. Randy, ibu dateng dianggurin aja. Astaga. Sini duduk, duduk. Itu ada basa-basinya sama ibu Randy. Emang ini ibu kesini sama bapak ngapain? Ini Ren. Hah? Bapak lu sakit. Lah sakit urusan apa sama saya? Kalau bukannya ngomong sama anak, orang tua siapa lagi Randy? Kan lu anak yang paling tertua. Emak yang pakai gede-gede. Itu si Ridho ngapain? Segala pakai nyusul pada kemari. Gua udah hidup enak pakai disusulin. Randy, dengerin ibu. Si Ridho masih dalam pendidikan. Boro-boro dia mau kerja. Bu, sekarang pasar banyak. Suruh dagang kantong, suruh kulit panggul bisa. Gua tahu kerjaan banyak. Apa juga di mana-mana juga Yakin kerjaan banget, dari banyak. dulu kerjaan merungkut aja. Ini bang, kayaknya anak kita datang nggak senang kayak si Randy bang. Randy. Ngapain lagi Pak? Datang kemari ngapain? Nih, bapak kan lagi sakit. Kalau bukan Randy yang ngebelain siapa lagi? Randy kan sekarang udah bukan orang susah lagi, udah jadi orang Kemarin lu pada kaya. kemana jadi orang tua? Hah? Ya tahu sendiri Gua hidup di Randy. jalanan. Ada lu nggak mencari, emak lu juga mencari, apalagi gua udah sakit 1 tahun nih, dada gua pada sakit semuanya Randy. Lu mau mampus bukan urusan gua. Ini gua tanya sekarang nih, apa maksud lu tujuan lu datang kemari? Saya sih kesini pengen minjem duit, pengen minta duit sama anak. Apaan lu kata? Jadi orang tua datang ke rumah anak minta. Kalau Anak bukan minjem kak. duit, bangsat. Randy, lu jangan juga ngata begitu sama orang. Walaupun jelek, walaupun susah orang tua lu Randy. Kenapa lu ngata begitu Randy? Randy. Kenapa tega sama kita bang? Sampai hati sama kita. Bukannya kita dihormatin sama orang tua. Kenapa kita dapat siksaan? Jangan Randy. Segitu Kejamnya lu sama Setan orang lu. tua. Bukannya orang tua dihormatin. Kenapa lu menyiksa sama orang tua? Segitu kejam Randy. Ya Allah Randy. Jangan Randy. Jangan. Jangan kalau kejam lu sama orang tua Randy. Buat apa orang tua ngegedein? Ngegedein lu dari sebulan deh sampai 2 bulan. Lamanya setahun. Orang tua begini balasannya lu Randy. Ridho. Lu kalau sudah dewasa jangan seperti kakak lu Ridho. Randy. Jangan Randy. Balasan lu begini sama orang tua Randy. Ya, Kita datang ke rumah anak, bukannya dihormatin sama anak, malah disiksa banget. Bang Centeng, bagaimana Bang Centeng anak saya? Begitu kejamnya sama saya Bang Centeng. Randy, jangan Randy. Ya. Randy, lu sangat kejam sama orang tua. Apa? Bukannya pembalasan baik sama orang tua. Pembalasannya air susu bahkan air tuba, Randy. Randy, lu terlalu kejam, Randy. Bang, anak kejam sama kita. Boro-boro kita dihormatin. Kita minta jenazah gede. Seperak pun kita kagak dibagi, Bang. Mungkin ini udah takdir kita dan ilahi anak kita seperti kayak begini. Bukannya kita dapat duit, bukan ini sebagai orang tua kita. Iya. Kita kasihan sama kita, Bang. Iri doang. Bang, bangun bang. Ibu, rasa hati saya udah nggak kuat. Bang, Jaga Ridho dengan baik. Biarin aja bang. Lu dengerin? Lu dengerin omongan gua. Hah? Kalau lu besok-besok nyampe kemari, bukan kebukan, gua matiin lu pada di sini. Hah? Paham lu? Udah. Bang. Sekarang kita pulang. Iya, Nggak usah kita. Iya bang. Abang ingat sama ceritanya, ingat anak kita yang udah kejam sama kita bang. Bang, Mau apa lu berdiri? lu keterlaluan bang. Hah? Itu lu nggak tahu. Lu keterlaluan banget. Itu lu orang tua lu. Lu diem dulu, lu diem dulu. Lu bilang gua keterlaluan, lu minggir. Tong, udah tong jangan dilawan. Biarin bang. Lu bilang gua keterlaluan. Lantas lu apa? Hah? Gue minta maaf bang, bukannya gue ngelawan. Tapi kelakuan lu tuh udah kecewa banget parah. Gue udah kecewa banget bang. Bilang gua keterlaluan, lu ajak pulang emak lu sama bapak lu. Gue gak bakal bisa pulang. Gak mau pulang. Diam-diam di situ. Diam-diam. Ya, Pak. Gua nggak mau tahu orang susah datang kemari lagi. Emang lo mah centeng goblok lo. Hah? Kata juga centeng jangan goblok. Awas lo ya. Kalau ada orang susah datang kemari, gua lu yang gua matiin bukan tamu gua. Iya, Pak. Lu urusin nih. Bu. Iya, Pak centeng. Coba pulang dah, pulang dah ya. Bang. Iya. Kita pulang aja ya, Tong ya. Pulang dah ya. Ya, Pak Centeng, terima kasih ya. Mohon maaf ya, Bu ya. Maafin ya, Pak ya. Iya. Ayo, Bang, kita pulang. Ayo, Tong. Gandeng Bapak lu, Tong. Ini, gua pikir-pikir. Jadi di sini. Iya. Majikan sama emaknya aja pakai begitu, Teng. Iya, apalagi orang lain. Apalagi lu. Iya. Potong, Teng. Iya. Sekarang gini deh, Teng. Ah. Lo kerjaan lo kan belum beres. Iya. Gua juga sama. Kenapa nya? Ayo deh. Gua bilang berangkat. Am. Sini lo. Mana teman kita? Mana? Mana si Bugel? Buset, gua sampai karet. Gal, setan lu. Buset, jalan lu kayak blencong lu. Buset. Nih rumah si Randy. Oh, ini rumah si Neneng kita. Ini rumah si Randy. Udah lengket. Coba lu assalamualaikum. Buset. Ini si Randy. Siapa lu? Orang kaya. Buset, orang kaya mukanya pada pesok. Orang susah mah jangan pada kemarin apa? Lah, Majikan gua galak, Pan. Emang galak? Galak. Kalau orang susah udah boleh kemari. Lo kan dandanannya orang susah. Emang udah ketahuan? Ini mukanya. Mengapa mukanya? Mukanya jelek kayak toko busuk. Pulang aja dulu, pulang. Dulu pulang. Pulang deh ya. Hah? Gua pengen ketemu majikan lu. Apaan? Yang namanya si Randy. Tuan, tuan, jangan sombong. Gua mau ngomong apa juga bebas. Bebas ngapa? Lu gak ngelihat gua? Lah emang gua buta. Lu Buset. namanya Randy. Lu namanya Randy. Dulu. Lu. Lu yang namanya Randy. Sama gua iler. Orang susah pakai nabokin gua. Coba. Apa? Kalau dia tidur bangunin. Bilang ada kawan. Ini kawan siapa punya nama? Biar jelas dulu. Bilang kawannya datang. Emang nama lu kawan? Buset. Iya udah, jelasin namanya. Lu nama lu jelasin. Udah jelek belagu lu. Tahuan gua jelek dikatain sama lu. Siapa nama lu? Nama gua si Gedor. Gedor jelek banget. Siapa lagi datang? Tamu Kata gua tuh. Lu. Kata gua juga lu jangan datang setan. Orang maduin. Emang tadi gua gimana? Hei, gua nanya siapa lagi yang datang? Orang susah lagi aja. Hah? Orang susah Pak. Kan lu tadi gua bilang. Udah Pak, udah. Mau ngapain? Orang susah dong. Mau ngapain? Anjir, no. Nih, orang susah mah nih. Nih, ini orang susah. Lu diem aja lagi. Hei, siapa deh namanya? Ah, Buset, orang tidur suruh keluar. Ngapain? tahu ini datang ini. Ntar dulu jangan naik. Ini gue jadi ribet amat ya. Mau ketemu sama juragan. Pulang lu, pulang lu. Ya, gue mau pengen ketemu sama juragan. Gue punya urusan. Udah pulang, pulang. Siapa? Ah, Yang datang siapa? ini. Sini siapa sih lu? Lu jadi anu amat lu. Orang kaya pakai meraya yang begini. Panji, kunjuk. Siapa yang datang? Oh, orang jelek. Orang jelek, orang jelek, orang jelek, orang jelek. Ini tiga-tiganya jelek-jelek semua. Orang jelek semua tuh, kan? Orang kaya dikebukin. Udah pulang lu. Udah suruh pulang aja, pulang aja, kalian pulang. Gua mau nemuin bos lu. Lu jangan ngomong, diam. Lu jangan jadi orang. Mana mic ini? Satu lagi mic, mana mic? Jangan nyusul-nyusul. Orang lagi tidur di bangunan. Lu jangan ngomong. Orang kalau lagi tidur jangan di bangunan. Emang beliau. Hei. Dukun santet lu jadiin kenteng. Lah ini dukun santet. Siapa yang datang? Siapa yang datang? Datang, orang jelek. Siapa lu? Buset. Waduh, kawan gua rupanya. Ren, Dor ya. Ya, lu mesti kenal sama gua. Udah tentu kalau muka lu yang borok yang bau dah lu. Katanya orang susah temen. Tadi paling gua benjol. Orang susah pak. Lah, itu kan temen gua itu. Temen dari mana orang susah? Wah, ini temen gua. Iya aja lagi. Kalau orang susah bilangnya jangan bilang gua. Tauan banci dijadiin centeng. Gedor. Ya. Bugal. Ini kawan-kawan kita. Baru berapa bulan gua nggak ngeliat lu gigi lu udah habis. Ya maklum di situ gua datang. Buram. Lu yang udah gagak banget. Kaki lu masih pedok. Kaki lu. Duduk, Dor. Ya. Nih kayaknya satu nggak ada kawan lo. Yang satu udah minta izin. Oh, udah minta Dia mau izin. pulang katanya bininya mau lahiran. Ya. Ah. Iya udah. Teman. Makan dulu dah, no. Iya, makan dulu. Aduh. Ren, ya. Ini enggak sehari-harinya nih lo, udah bertahun-tahun baru datang ke rumah tangga gua, ada apa, Dor? Begini, Ren. Yang mana gua datang ke rumah terhadap lo. Ya. Kita sebagai kawan, susahnya bareng, senangnya bareng. Udah pasti itu dulu. Kalau sekarang beda, lu lihat rumah gua. Lu masih diem di hutan. Gua percaya sama lu. Makanya gua datang kemari. Lo tau sendiri. Ngapa, Dor? Gua di hutan, hujan kehujanan, panas kepanasan. Ya namanya juga di hutan. Lalu betah bener di hutan. Lo kayak dia no, diem di kebun. Dia mah makanya ompong ngisepin dede tete jablay mulu. Terus lu maksud dan tujuan lu datang ke rumah. Maksud gua begini. Yang namanya kita seorang kawan. Iya. Gua mau minta uang kepada lu. Tadi emak gua, bapak gua datang kemari minta duit. Soalnya lu. Emang lu kata gua duit boleh ngeraupin? Randy. Lu tahu sendiri. Lu datangnya punya bini atas gua. Tapi lu inget siapa di situ yang perintah lu? Lu kan dapetin orang kaya nih atas kawan-kawan. Iya gua tahu. Setiap ada yang datang mau kepada dia, gua mudu mati atas perintah siapa? Atas perintah gua. Nah itu, benar nggak? Jadi maksud tujuan lu kemari, lu mau ngungkit. Berarti di sini ada maksud dan tujuan yang gak bagus buat lu. Berarti lu minta duit sama gua lantaran lu ada jasa begitu sama gua. Ya udah pasti. Nah, berarti lu nggak bisa dikatakan kawan kalau begitu. Randy, lu kasih malam ini juga, lu selamat. Ren, tetap gua paksa. Lu maksa gua. Kalau gua nggak kasih lu mau apa? Oh, jadi lu. Gua kasih deh. di hati. Putra Bani. Lenong Putra Bani. Awas hati-hati. Putra Bani. Gua juga sama Bang Diung lupa. Bang Ejo. Randy. Sekarang begini. Dulu Bang Haji Ali Bewok masih ada nggak? Ada. Masih ada. Ada. Oh, tungguin Haji Ali Bewok. Ada, iya ntar kan. Kawan gua itu, Min. Ah, tuh iya. Bang Haji Ali Bewok. Tuh, ke depan. Bang Haji Ali Bewok. Gua kata apa? Bang Haji Ali Bewok. Oh, ini. Ini kawan kita, Dor. Oh, kawan kita. Sebenarnya dia kepala gerombolan. Bang Bewok. Masih ada Bang Haji. Yang punya PLKB. Lah pimpinan mata duitan amat. KLB. Dulu. Ini ucapin juga terima kasih sama Bang Ejos, sama Ponalia ya. Yang udah partisipasi sama kita. Ya. Udah lu pulang. Bang Kiki mana? Set. Tuh coba lu bayangin. Habis jadi pengantin, tetap di mari nungguin Gua kita. percaya sama dia. Buset. Ngomong mulu lu. Iya. Oh, jadi lu ngajakin kering. Kering. Biarin wakil sama pimpinan mati di atas panggung. Pengen bayar gua ntar. Biarin pemain jangan ada yang dibayar kalau lu mati mah. Ya, sampai pagi. Sampai habis. Ayo, lu pulang nggak? Nggak pulang? Wah, pimpinan tinggal pimpinan, gua mah main di Albitron mana? Banyak kawan gua di sini. Ada Bang Tikun. Jalan ini. Ayo, gua balas ke rumah. Gila, gua kalah. Gimana lo? Ayo, selalu lu, Pak. Tuh. Tuh. Gua mah sekali, dia mah 3 kali. Lu kata pimpinan sama wakil mati di sini. Lu duluan gua matiin. Lu tadi bagaimana sih? Lah bayarin enak gua sendirian, tolol. Bayarin enak gua sendirian. Lu mah enak aja udah ngambil panjer gua. Lu berapa duit dan panjer ya? Buset, Gedean lu panjer ya. Ngasih gocap minta dikembaliin, jigo. Pantes lu kagak. Aduh. Lu mesti pajar lo. Pajar kejadian panjer ya. Orang-orang mah gocap nih, troll nih, lu nih buat bensin. Buset, 25. Kalau gocapan lu paling jauh gua ke warung-warung. Nih, lu kan wakil gua. Bener nggak? Ya bener. Ini duit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Iya. 1, 2, 3, 4, 5 buat lo. Ini gua mah 2, nggak apa-apa. Ya curang amat lu. Curang bagaimana? Ini 7 duit nih. Iya. 1, 2, 3. Tuh di bawah tuh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Berarti 44. Kalau 8 tuh, lu 4, gua 4. Lah, ini mah sama juga beli kucing dalam karung, Ren. Lah, gua mah adil. Adil gua mah. Lu mau nggak 4? Lah, 2.000 lawan gocap. Lu jangan ngelihat 2.000-nya. Kalau ini ceban, ini gocap. Begitu sama. Tuh. Terima kasih Mas Uke yang punya genset. Nih. Lu mau ambil nggak? Enggak lah. Gua ngeri bisulan. Lu nggak mau? Enggak, gua kantongin. Kantongin, yang penting ntar di dalam gua bacok aja lu. Lu berani amat sih sama gua. Kalau gua dibacok sama lu, bayaran lu habis. Gak apa-apa gua. Yang penting lu mati. Bagaimana ini? Weh, kalau dia mati kayak bayar gua sama. Ah, emangnya kita jual. Tuh. Tuh, lihat. Kalau gua mati, bos Uki siapa yang bayar gensetnya tolol. Nih, gua tadi kepalang pintu. Panjer lu ambil. Bayaran 300 lu doang sendiri. Lah gua sawer doang 30.000. Masuk sana. Lu pergi nggak? Udah, sekarang begini aja. Iya. Sekarang gua kalah sama lu. Besok lu liatin. Oh, gua kalah. Gua kalah. Besok lu liatin. Iya, gua kalah. Baik kalau begitu. Rasa-rasanya saya juga udah capek banget ini. Saya tunggu siapa lagi yang datang ini malam. Thank you. Udah gua diomelin sama Bang Etes gua. Gua kagak datang palang pintu. Gua ketiduran. Lu kata gua lagi pusing lu ya. Itik lu. Perasaan gua juga kagak enak ini. Ada apa ini? Lu itik-itik lu. Jangan lupa kopi situ. Bang, saudara kita bang yang paling tua di sini bang. Tom. Tidak. Ini encang Tong. Iya. Bang. Bang. Bang, saya bang datang. Bang, ya Allah bang. Bang, ini saya bang datang. Zaman. Ini ada apa? Rumah anak saya bang Redi. Bapaknya sakit, saya minta uang buat berobat. Bukan saya dikasih uang, malah saya ikut minta. Anak lo, si Redi, kurang ajar. Jangan dari itu bang, saya nggak habis pikir bang sama si Redi bang. Kasihan saya masih kecil bang. Saya suami saya sakit-sakitan. Sabar. Astagfirullahaladzim. Bangun lo. Bangun. Bangun. Jadi cerita lo seperti itu. Seteganya seperti itu anak sama lo orang. Bener-bener tuh anak. Nah lo, nah ya. Aduh. Dia maiti. Ya, ilah, ilah. Sabar. Gua ngerti perasaan lo. Hah? Anak yang dulu lu kandung dari 1 bulan sampai 9 bulan, segitu teganya sama lo. Hah? Kenapa nasib saya begini amat bang? Bukannya hidup saya tua, bukannya senang, malah saya tersisa sama anak bang. Saya bapaknya sakit anak, sampai terjadi begini bang. Sabar. Lu yang ikhlas. Kalau memang itu anak seperti itu, sifat dan wataknya, nanti gue yang beresin. Hah? Lu sabar. Yang penting, lu urusin laki lu. Hah? Anak yang itu, nanti gue urusin. Sampai tega dia punya orang tuanya sendiri. Hah? Kalau bukan saya curhat sama abang yang paling tua, saya curhat siapa lagi bang? Bang, abang tega tinggalin anak kita. Anak kita tinggal satu lagi. Kenapa abang tidak nungguin sampai dia Yang sabar, yang ikhlas. Kalau memang anak kita seperti itu, jangan kita punya sifat dendam. Apabila dia gua sadar nggak bisa juga, mungkin dengan cara kekerasan, mungkin bakal sadar dia. Lu yang sabar. Sekarang gini aja, kita urusin laki lu bagaimana baiknya. Ya? Sama nasib saya. Ayo bang, kita urusin bang. Ayo. Bang, tetangga, bantuin saya bang nih bang. Ayo Pak RT, bang tolongin bang. Ayo bang. Oh sono bang. Bawanya dekat sumur bang ya. Buset diseret lah ya. Ya hilah. Adek gua. Buset deh. Mana ketemu palanya sampai buset yang pingsan itu mah. Waduh. Sekarang begini. Yang tadi gua katakan sama lu orang. Memang gua ada nama yang disebut gua sebagai Ramdhani yang punya wilayah daerah Tanjung Priok sampai daerah Cilincing gua punya. Tapi kalau ini masalah keluarga, hah? Lu paham kan? Paham. Ya bang, saya sekarang mau curhat sama abang. Saya kan punya anak tinggal satu. Anak saya kan orang tuanya sudah kagak ada. Saya minta anak saya didik yang bener ya bang. Oh jadi lu nitip? Iya saya nitip sama abang. Kalau bukan sama abang yang mimpin siapa lagi bang? Lu nitipin bocah mau? Hah? Apa lu? Oh jadi lu nitipin nih anak? Iya bang. Di sini? Saya bener bang. Kalau memang lu percaya sama gua, insya Allah ini bocah gua didik yang bener. Saya percaya sama abang. Nah, sekarang lu mau kemana? Saya sama abang mau kemana aja kali saya mah namanya orang sendiri, saya mau nyari kerjaan kemana aja kali ya saya dapat kerjaan bang buat ngehidupin diri saya sendiri bang. Kalau memang tujuan lu baik, gua doain lu cari kerjaan yang bener, yang bisa dipandang sama anak lo, yang lu disiksa sampai laki lu mati. Hah? Lu cari, lu bahagiain diri lu sendiri. Harap bang, saya mau cari kerjaan ya bang ya, saya mau titip ridho aja ya bang ya. Ingat pesan gua, jangan coba-coba lu bikin coreng nama baik gua. Kapan lu berangkat? Bang, saya minta izin sama abang ya bang. Hati-hati ya. Minta doanya sama abang supaya semoga saya dapat kerjaan ya bang ya. Ya, gua doain lu. Ya dah. Ya. Sekarang begini. Udah, lu berangkat. Ya. Hati-hati ya. Tong. Sekarang lu di sini, Mama. Penting ya. Bentar. Lu pengen udah punya permainan kan? Gua pengen tahu lu buka kembang lu. Nanti kalau ada yang kurang gua tambahin. Hah? Bisa? Ingat nggak? Ayo. Buka. Gua pengen tahu. Kuda-kuda lu turunin. Turun kuda-kuda lu. Turun. Mata ke depan. Mata lo ke depan. Terus, terus, terus. Perhatiin kuda-kudanya. Go. Iya, jalan. Pandang ke depan. Go. Kan yang ngajarin gua, masa lu kesono? Bujuk coba itu. Ngajarin gua. Buset. Ah. Bagus, Tong. Ini yang gua banggain. Gua punya keponakan. Ah. Gua bisa andelin lo. Ah. Sekarang begini. Gue merasa sakit hati, adek gue disiksa seperti itu. Paham kan lo? Ah, lo mau nendang kan? Jangan nunduk depan. Hahaha, diajarin. Biarin. Ke depan. Nah. Sakit hati encang lo nggak bisa terbayar dengan uang. Lo masuk ke dalam, lo tunggu perapatan. Nanti gue nyusul. Dulu. Baik. Ini waktu yang mana saya sakit hati, adik saya disiksa seperti itu. Sampai mati dia punya suami. Ini waktu. Ponakan tinggal keponakan. Baik, ini waktu banjir darah dari situ. Ada juragan lo? Ada. Lu keluar! Siapa, Cing? Waduh. Apa lo? Cing datang ke rumah tangga orang jangan gerabak gerubuk. Senak lo bilang gerabak gerubuk. Lo inget, itu orang tua lo, bukan kandang kambing lu siksa tahu. Urusan apa Cing sama saya? Boleh jadi gua marah, itu adek gua lu tau nggak? Ya saya tahu, tapi itu orang tua saya. Tau, lu terlahir dari apa? Gua tanya. Saya tahu, saya dilahirin sama emak saya. Mentang-mentang lu punya kemewahan, lu orang kaya, inget dong. Jangan seperti pengkina kebalik tau nggak? Punya etika datang ke rumah orang. Orang bagaimana yang harus pandang yang punya etika? Hah? Apa orang seperti lu yang sombong lu punya wibawa, yang sombong lu punya kontrakan? Hah? Itu sebenarnya. Orang kaya bebas. Orang kaya memang serba salah. Banyak uang bangga lu tau. Tong, ingat, lu dilahirkan dari siapa? 1 bulan sampai 9 bulan orang tua lu yang ngandung. Kalau masalah itu nggak usah dibahas, Cing. Anak kecil juga tahu. Lu bilang anak kecil. Sampai orang tua lu laki meninggal, apa lu ingat? Orang tua yang meninggal bukan karena saya, emang waktunya udah mati. Ini waktu bukan orang lain tapi lu punya nyawa. Nih, mamang lu, bangsat! Mana si Rojali? Oi! Apa sih lo? Apa? Gimana? Gua kan tahu sendiri. Ya. Kalau lu nih, penentuan nih. Kan gue suruh ke rumah Randy. Iya. Terus gimana jawabannya bagaimana? Dia begini, jangan pula duit. Hah? Terus? Perak, dua perak. Ini lagi ada gedenya kata dia. Jadi itu nggak mau ngasih. Tetap kagak mau ngasih. Yo. Ayo berangkat sama gua. Ayo berangkat sama gua. Ayo. Bego pada lu. Sampai di mana? Udah di kota. Kota apa sih? Ah, kagak taruh orangnya. Lah jauh amat. Iya. Orang kita lagi di Polis Pelawat sih. Hei. Yang brengsek datang. Ini kalau matiin dia aja nih. Benar. Benar. Matiin dia aja nih. Jangan ganti nih baik duitnya. Kita mengadang duit. Matiin aja, bunuh aja dah. Bunuh aja, bunuh, bunuh. Bunuh aja, bunuh. Matiin aja udah. Eh Randy. Hei, lu ada apa lagi? Kemarin lu gua ampunin lu. Sekarang lu bawa temen gua ini. Hei, gua bilang gua suruh dia ke rumah lu. Ya, kopra anak mana? Tahu, lu gua nyebut aja. Eh, Rojali. Lu sekarang nama lu Rojali. Berkat apa namanya? Semenjak lu bergabung sama dia. Nama lu kan si Gopar. Buset. Gopar lagi disebut. Hei, sekarang lu gua panggil Rojali. Rojali. Ya. Lu sama gua satu perguruan. Nggak usah lu ikut-ikutan dia. Eh, Randy. Dasarnya gua satu perguruan sama lu. Seharusnya lu punya pikiran. Hah? Pikiran gua udah ada nih, dia nggak punya pikiran. Apaan? Gua bayar mahal-mahal Redi. Masa masih duit 20 juta tanah kita diukur di rumah. Nggak bener lah, bukan bayaran. Waduh. Eh, ini. Lu ngasih 20 juta, gua kasih 20 juta. Iya. Ini jelas tanah di bawah ukur. Lu bayar dari mana? Randy. Seharusnya lu berpikir lu bisa kawin sama orang gedongan lantaran siapa? Nah, seharusnya lu punya pikiran, Randy. Kawan-kawan makan apa enggak? Randy sini sini. Randy, sini lo. Sini. Bukannya lu punya centeng kalau Jumat. Habis sholat Jumat pulang, jadi dikerok sama emas. Itu bukan pakai emas lagi. Pakai apa? Hei, lu hadapin dulu. Hadapin. Iya. Tuh, gua mau tahu. Ah. Tuh, sama-sama tolol tuh. Yang satu tolol, yang satu goblok. Ini najis. Ah. Nah. Nah. Harusnya jatuh. Harusnya jatuh. Ya, mungkin tua, mungkin tolol. Mujadah. Jal tangkalan centeng. Mampus. Dor, lu matiin tuh centeng gak ada guna. Kuat ar menang di apa iya. Ini centeng udah goblok tolol. Lu matiin, percuma hidup. Hei, lu masuk dah ke dalam dah. Cuma lu ribut sama gua juga merem lu mah. Harus belain gua. Iya. Nggak ada pikiran lu. Oh, tetep lu nggak mau. Mundur. Woi, itu centeng, lu pukul apa setan? Buset. Pukul apa? Itu centeng orang gila tuh. Cek. Udah lu lah. Nah, si tolol masih goblok berantem nih. Biarin gue liatin dah. Tuh. Nah, si tolol nih. Woi, lu mau dansa begini-begini. Nah, mana batu cincin? Centeng batu cincin gue deot itu. Berantem. Ajar. Lu sih nyari centeng gua begini amat, Jal. Woi, Gopar, lu kentut beneran lu remjada. Sial lu. Buset, pas muka gua kentut pret aja. Ya. Buset kejatoin gua bilang. Hei, berantem. Hei, berantem lah. Buset, Teng. Sini, sini, sini. Sini dulu, mau kemana sih? Gua kata si gedor. Buset, centeng gua ya udah. Centeng gua udah bengek. Gua sih tega, Red. Mana bekas sambel. Gua aja kagak mau punya centeng begini dah. Tuh, tuh teng. Dulu. Itu duitnya apaan? Duitnya apaan dulu? Lihat. Lihat dulu duitnya. Lah gua potong tuh. Gaji lu gua potong. Ini berapa ini? Kagak hidup duit. Gua kata kayak mau mendingan orang tolol yang jadi centeng. Teng, ini. Tuh, waduh, dari Mas Uki. Ucapin dulu, ucapin, bilang. Banyak terima kasih, Bang. Uki. Bos Uki. Bos Uki. Iya, Bos Uki. Bos Uki. Iya, kita kenal lama, buset. Siapa namanya? Bos Uki. Iya. Dia punya apa? Desel. Genset. Genset. Itu kali salah dengar kali. Mana? Dari Bos Uki. 20. Mari. Iya, iya. 40. Iya. Lu mah kagak pantas megang duit, Teng, ah. Iya, udah diam. Cuma jadi malu gua Bos Uki kalau begini. Bos Uki, ini centeng pecat nggak habis ini? Teng, sini. Besok lu jangan jadi centeng gua. Jangan jadi centeng gua. Jadi rentenir aja lu. Rentenir kayak ada yang takut sama dia. Randy. Ayo dah. Terus. Gua udah bilang sama lu. Udah, Par. Lu sama gua kan satu perguruan. Gua tahu satu perguruan. Cuman lu seharusnya mikir. Lu nggak mau ngikutin dia? Gua nggak belain teman-teman Lu gua. belain dia? Iya. Thank you. Buset. Ini mah gua melentung benar ini mah gua. Buset si Iwan sih mendadah juga. Buset bontot diperes di tangan gua. Ini beok pakai. Mana bontotnya sempurna lagi, keras bener. Gua kagak mau minggir. Karena gua ada janji sama ponakan lu. Janji? Ya. Dia setelah kaya, mana janjinya sama gua? Janji dikasih upet. Betul. Akhiran kalian. Bacok kalau janji. Kalau gua matiin pimpinan gua. Bohong dia. Waktu itu bukan gua yang janji, nih dia nih. Apa? Lah iya. Kenapa? Tolong udah. Ini berbayar ya. Tuh, matiin aja lu. Matiin. Nih. Matiin. Matiin lu. Nih, cing, nih, cing, dia cing yang janji nih, cing. Berapa gaji lu dia? Kemarin gaji 30 juta. Ngomong sono. Lu bilangin dia. Taruh dukun. Ada. Lah gue jadi bingung. Bang Ramdhani. Gua kenal sama wak lu. Bang Ramdhani. Betul. Kata gua juga ngomong lu yang bener sama dia. Dia mah orang sesaparan, keras kepala. Nih kalau ngomong sama dia begini nih. Nih lu dengerin. Tuh. Baru bener. Hei Ramdhani. Buset gua ngomong kagak dieruin. Jelek-jelek amat ini ya. Mana lawan lah. Baru ketek. Hai Ramdhani, singkat punya gue cerita. Jadi lu kagak senang. Kalau ponakan lu sama gua bunuh. Ramdhani, malam ini bukan malaikat maut yang nyambut nyawa lu. Nih, sini. Apa ini orang? Tungguin pok. Nanti suatu saat kalau lu ketemu sama gua yang kasih. Ya. Gua makanya minta duit sama lu juga. Gua mau umroh. Gua mau insaf gua. Ya udah, ntar gua kasih. Gua kagak mau main lenong lagi kalau udah dari haji. Jangan. Kenapa? Malu gua sama Bang Dikun. Ya, Bang Dikun. Mana emang ada? Bang Dikun ada emang? Ada tadi. Mana nggak kelihatan? Ah, udah dagang kangkung. Udah lu pergi dah. Ya. Haji Ali masih ada. Haji Ali. Haji Ali Bewok. Haji Ali Bewok. Iya. Oh, pojokan. Lu tungguin dong, Bos Suki dong, Bos Suki tungguin dong. Gimana? Terima kasih, Cing. Sadar lo. Iya. Saya ke orang tua saya, Cing. Ayo, gua anterin. Ya, cukup cerita sampai di sini. Kami atas nama Lenong Putra Bani mohon maaf yang sebesar-besarnya. Apabila ada kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Merdeka! Tuh.